Sisoraatinik sangusaartartut nunatsinni pissartanngorniunnerat apriili qiteqqutilaartoq Sisimiuni ingerlanneqartoq nangeqqilaarlugu ullumikkut sammissavagut qangaanerusoq sangusaartarnermi pissutsit atuussimasut. Aallarniutigissavarpulli nunatsinni sangusaartartut Danmarkimi pissartanngorniunnermi Norgemilu ingerlanneqartartumi peqataasarnerat oqaluttuaraallu nunatta avataani unammeqataasarnertik piginnaasamikkut iluaqutigilluartarlugu. Mikiloorlutalu ilaasalerpugut aamma. Sungiulluarnikuuvoq taanna. Tassa ukiut pingasut kingulliit peqataajartortarnikuuvugut, taamatut inuit 18 20 tungaannuulluta aallartarnikuuvugut. Norgemut angalasarneq una sungiusaatigalugu unammiartarpugut, sisorartarfiit assigiinngitsut nunatsinni taakkua Norgemut saneqqiullugu allaanerujussuupput. Aamma aputaasaaneruvoq, taava isumaqarluni sermiunerulluni aputiviunnginnami. Taava sungiusarfigisartagarput sermiinnaaneruvoq, una nunatsinni aqinnerullunilu pivoq. Sermiunerugami manngernerullunilu, sivinganeruvoq takinerullunilu. Taannartaa soorunami aamma iluaqutaasorujussuuvoq. Teknikkimullu, nukinullu aamma nukkiornarluni. Sungiusariarnermi taanna sungiunniagassaasarpoq, sermiunera qanoq innera aput Norgemi. Taava soorlu unamminialeraangatta, soorlu unammigiaratta aput aakkiartornermi nungugiartupallakkami kiannermik. Taava taratsersorlugu manngersarlugu sermiisaannanngorami tassani. Taanna sungiunniagassaasarpoq tamatigut. Malugisarpagut ilaasaleraangata, Norgemi uteraangata. Malunnartorujussuarmik siuarsimasut, ila sakkortoorujussuarmik ila unammiffeqartaramik, taavalu sungiusarfigisarlugit soorlu sivingangaatsiartut nukkassaatigisarpaat aamma sapiinnerullutik utertarput Norgemiit. Taannartaa assut malugisarparput utitsiaannartut sukkatsiallattorujussuusimallutik. Peqqinnarpoq, aamma taakkununnga aamma iluaqutaasimavoq takullugu allanik unammisunik nunani allani soorlu Norgemi unammillutik paani takinerusut, sermiunerusut, ilinniutigivaat paasisarpaat ilumut iluaqutigaqaat aamma siuarsaataaqataasopilussuuvoq. Ilinnut qanoq issumanerpoq Norgemi sisorartarneq? Nuannerpoq. Taavalu anginerulluni. Assut sunniuteqarpoq uannut ingammik Nuummi sisorarfik angerujussuanngitsoq. Taava Norgemi pigaanni sisorarferujussuaq sivingasuut quasaasattoq. Norgemi DM-erluni GM-eriaraanni manna pikkunaatsoornalaarpoq. Nunatsinnut pigaangatta aput iluarnerusarpoq, aqinnerulaarluni soorlu iami paani aputivinnut peqqilluni. Sungiussisimalluarluta tikittarpugut piareersimalluta unammeqqinnissamut. Taavalu saniatigut meerartagut taakku pinerullugit ilagiuartarpugut sungiusaqatigalugit taamannak. Siunnersortuarlugit aamma taama pisarpagut. Nuannertaqaaq. Iluaqutaanikooqaaq. Suli iluaqutaasarpoq. Qujanartumik DM-eriarsinnaagatta. Nuummiut Sisimiormiullu danskit pissartanngorniuttarnerannut peqataajartornerusarput Qeqertarsuarmiullu peqataatitaqarnerusalersinnaanertik neriuutigaat. Siorna peqataatitaqarpunga ataatsip Sisimiormiut ikiorsullugit. Taanna angusarissaarluartorujussuuvoq siorna. Taava ukioq manna eqqartunnginnatsigu tamanna immaqa siunissamut takorluukkatsinni ilaagaluarpoq. Tassa nunanut allanukalaartarnissaq taanna aamma ilissi. Suu. Kissaatigigaluarparsi. Suu. Soorunalimi qangali. Naluara qanoq iliorutta angunerusinnaaneripput kisianni piukkunnartuni peqarpugut taamanna aallartissinnaasatsinnik. Soorlu maannarnerluunniit aamma iluaqutitaqariissaaq. SSP Alpinimeersut danskit pissartanngorniuttarnerini peqataasarnermik saniatigut Norgemut nunanullu allanut sungiusariartitsineq misilittagaqarfigilluarpaat. Inuusuttoqarpugut Niviaaluit taama taagukkagut, Østrigimiinnikuupput taavalu aamma Norgemi aamma sungiusaqataasarlutik ukiup ingerlanerani. Norgemi sungiusimaneruara, maani aputaa allaanerugami soorunami. Norgemiippugut DM-imi peqataajartorluta, peqataatitagut 21 meeqqat inersimasullu tassani medaljiannalluta 19-inik. Angusaama taanna naammagisimaarnartorujorujussuuvoq. Uanga slalomimima etsinngorpunga, stoami etsi. Taava Super-G-mi tre. Sisorartartut kattuffiata nunatsinni pissartanngorniunnerit aaqqissueqataaffigisarnerisa saniatigut nunanut allanut sungiusariartoqartarnissaa ukiuni kingullerni suleqataaffigisarpaat. GM-inut tunngasut annertuumik piareersaateqarfigisarpagut. Soorlu massakkut akisussaaffigaarput klubbi sulisorujoorput taamatut immaqa oqarutta taava alpini akisussaanerpaajulluta inissisimalluta tassani alpini OL-imi. Aamma ukiuni kingullerni nunanut allanut sungiusariartitsisarnerit tamakku isumaginiarsarisarpagut. Nuno Chemnitz Berthelsen. Nuno Chemnitz Berthelsen nunanut allanut unammisartutut misilittagaqarluarami meeqqanut inuusuttuaqqanullu maligassiuerusulluni oqarpoq. Pingaarnerpaaq uannut meeqqanut takutinnissaaq taavalu tamaviaarunik imminut upperigunik uattut aamma iliorsinnaallutik. Ja, taanna uannut pingaarnerpaavoq. Taava meeqqat qummut ikiorlugit. Talenteqaqaagut, aamma amerlasoorpassuit sukkasuut. Nuno maani pissartanngorniunnermi arnani 21 30-llu akornanni ukiulinni kisiartaalluni unammeqataavoq, taamaakkaluartorli allanik unammisaqarnerarpoq. Nukappiaqqat ilaat sukkatsikkaluttuinnarput, taakku unammivakka. Løjpe ullumik toqqaannartorujussuugami, nukappiaqqat pissertartut sisoraatai takinerulaarami, soorlumi taakku iluaqutigissagaat pissanganassaaq. Pingaarnerpaaq tassa nuannisarneq aamma. Silagissuarpoq, apu manngerpoq, tassa suna tamaat perfekt. Nukappiaqqani 12-innik 13-inillu ukiulinni ullormi siullermi unamminermi nummer to-nngortoq tre-nngortorlu aamma unammilluarusullutik oqarput. Aqagu, qanoq ingerlassangavisi? Mors, unammilluarnissaq kissaatiginarpara. Tammi aqagu qanoq ingerlassangavit? Mors, unammilluarnissaq aamma kissaatiginarpara. Maaneeqataapput qangaanerusoq inuusukkallaramik pissartanngorniuttarnerni peqataasartut maanna utoqqasaanngoraluarlutik sisorartartunut suli malinnaalluartut suleqataasartullu. Skistøvleqareeruk nasarsuaqariaruk sisoraatinut maaniittoqarunarluni. Unammeqataalerpit immaqa? Naamik, naamik, unammeqataanianngilanga, sungiusarnikuunngilanga imatut. Taamaammat uannut ulorianarpoq. Qanga kingullermik unammeqataavit? Ila ukiorpaaluit ukiut tallimat arfinillit matuma sisornagussama. Alpinertartut immikkoortortaanni siulittaasoq unammeqataarusukkaluarpoq, 60-ileereersimasunik suli peqataasoqartarmat. Ukioq manna aamma unammeqataarusukkaluarama kisianni una massakkut inissisimaffiga opmandimik taasagarput tassa unammersuarfik akisussaaffigalugu. Taanna unammeqataaqusaaneq ajorami taanna, ajoraluartumik. Assorujussuaq unammeqataarusukkaluarama. 60-inik ukioqarpunga massakkut, kisianni eqqaamasakka malillugit tassa ukiut immaqa 57, 56, 57 sisorartartuunikuuvunga. Mikisunnguullutit aallartissimavutit? Tassa silattornikuuvunga sisorarlunga. Utoqqartarivagut Joorut Egede taavalu Makkak Stock Egedekkut, taakku qangaaniilli sisorartartuunikuupput, 60 plusiupput taakku. Makkorsilu ukiut 50 immaqa missaani sisorarnikuuvoq marluulluta. Taamaammat maannakkut sisorartarunnaarluta ikiuuppugut aamma silagiinnermi soorunami ikiuulluni nuannertarami ila taamaammat ikiuuterujoorpugut. Sisoraatisimik sulaatisarpasi ila? Sisoraataarnikuuvunga uanga tuninikuugakkit kisianni Bentelu eqqartoripput aana akiatungitsinni Alanngorsuaq. Aajuna. 76-imi bymesterskaberfiuvoq. Taannaana eqqaagipput aamma. 76-imi, tassa 76-imi taakani bymesterskaberpugut. Ukiut 49 qaangiupput. Tassa ila. Arnat 60 sinnerlugit ukioqalereersimasut suli peqataasartuni ilaqarput. Massakkut plus 60-it marluuvugut. Medaljinnannissat qularnaareerpat. Marianne Olsen. Tassa ukiuni kingullerni pingasuni pissartanngortarpunga. Taava oqaluttualaarsinnaavara aamma ukiut kingulliit Nuummi pissartanngorniukkatta, siullermi sisunermi nivinngartaramikkit angusat. Taava ussattaramik, ussatereermatikkit aanikuillunga takusarakkit, taakkunngarlunga. Arnat immaqa 30 missaanni ukiullit taakaniittut aamma ornippakka. Tikikkakkalu oqaramik: Uu, uuma utoqqaat qaangersimavaatigut. Taava saniatigut pilerpakka utoqqaagama qiviarami aappillikujuullutik. Misigisarpassuupput nuannersut. Marianne unammeqataasaleqqaaramili ukiut 50-it ingerlareersimalerput pissartanngorniuttarnerillu amerlasuut peqataaffigisarsimavai, oqaatigaali tamaasa peqataaffigisarsimanagit. Atuarlungalu taavalu suliffiga apeqqutaalluni timersortarfimmi taamani suligama pissartanngorniuttoqartarami taakkua soorunami ilaaffigineqarpakka, kisianni amerlanerpaat ukiuni 50-ini pissartanngorniunnerit sisorarnermut ilaaffiginikuuakka. Tamaavisa aqqusaarnikuuakka aamma kisimiillunga ukioqatigiinni misiginnikuuara. Taava aamma Qeqertarsuarni 1984-imi pissartanngorama pokalerujussuarmik tunisinnikuuvunga, Qeqertarsuarni GM-ertoqaqqaartoq sangusaami. Aamma taama misigisaq nuanneqaaq. Mikrofonip nipaata neeqqulunnera ajuusaarutigaarput. Taannali aporfiginagu Mariannep oqaluttuarnera nangeqqiinnaqaarput, oqaluttuaraalu unammeqataasaleqqaarnermi qanoq aallartissimanera. 1975-imi aniga Svend-Aage iserpoq. Oqarfigitissimalluni Mariannep sisoraataa qisuit taarsersinnaagussigit kantilini GM-imut toqqassagaluarparput. Tassa taamatut aallartippoq. Taava ataatagalu oqaloqatigeriaramik sisoraatisivaannga. Kanti skruertakkat. Tassa taakkua atorlugit Nuummut GM-eriaqqaarpunga 1975-imi. Taava aallalerama anerma elektrikertut ilinniartuulluni oqarfigaminga pissartanngortaleruit skistøvlit taarserumaarpakka aamma taakkua skistøvlit pukkinnerpaat atorakkit. Taava GM-eriarpugut tassa skistøvlitaarujussuaq sukataarama, sistiusarama qisunik sisoraateqarlunga maani Sisimiuni sungiusaraangat. Kantilini sisoraatitaarama Nuummut pigama ilimagisimanngikkakkaluarpara pissartanngornissara, immaqa aamma anima ilimagisimannginnamiuk neriorsorpaannga skistøvlinik. Taava sisugama assut sukkasimagama aamma pissartanngortupajussuugama taamani, taava arnarpassuugami taamani peqataasartut. Martha Lund Olsenip kammassuarma kamaakkaminga taannami uani sukkanerusaraluarami. Marianne unammisartuuinnarani ukiut ingerlaneranni sangusaartartut peqatigiiffianni suleqataasarsimaqaaq. 16-inik ukioqarlunga Tore Christoffersenikkut siulersuisunut sulinissanut ilinniartinnikuugaminnga, taamaammat ukiorpassuit aamma siulersuisunut ilaanikuuvunga. Kisianni ukiukkaanngorama tunuartiternikuuvunga siulersuisunut kisianni sungiusaasarlunga. Massakkut Kaaliooq peqatigalugu meeqqanik sungiusaaqatigisarpara ukiuni kingullerni. Nuanneqaaq taamatut meeqqat sammillugit aamma. Qangaanerusoq sisoraatigineqartartut kantiisa skrueqartarneri Mariannep eqqaavaa sisoraatilli takisuujugallarmata aamma eqqaamaneqarput. Taamanikkut meeraagallaratta ila sisoraatigut talerpoq qummusiaaqquneqartarpoq. Taamaammat takitigissapput, ullumikkut sisoraatiaraarannguit atorpagut. Uanga oqartarpunga ullumikkut sisoraatigivagut nammineerlutik sangusartut. Sangutinniarsarisariaqanngitsut sisoraatit siuariartorneq tamakkunaniippoq. Sisoraatit taamanikkut assersuutigalugu inersimasunut ilaasaleqqaaratta, inersimasunut nuulluta inuusuttuaraanerminngaanniit sisoraatigut sangusaarutit, slalommerutit, 2 meter 3-upput. Assigiikannerlutik ilummut iluliumaarnertaqaratik takissusaa eqqarsaatigalugu pipput. Massakkut naanneralaarsuupput. Taavalu ilummoornerullutik qeqqi. Tassa sangunissaq teknikki massakkut pingaarutilerujussuuvoq aammami taamanikkut, kisianni massakkut sisoraatip atorluarnissaa teknikki eqqarsaatigalugu suliassaavoq, sungiusaasullu taamaammat pingaartorujussuupput isiginnillutik sisorartutik sungiusakkatik qanoq iliorunik pitsaanerusumik sisusinnaanerlutik paasissammassuk sukkanerusumik. Tassa sisoraatit atorluaraanni sukkatikkaluttuinerluni apuukkiartorsinnaaneq massakkut piulernikuuvoq. Ukiut ingerlaneranni sisoraatit muterninngoraluttuinnarsimapput assigiinngitsorpassuarnillu mærkeqartarlutik. Qangaanerusorlu nunatsinni nalunnginneqarluartarput Rossignol, Salomon, Blizzard, Fischer allallu. Ullumikkullu mærkit allarpassuit takkussimapput, tamakkulu ilagaat Porsche, tyskit sportsvognitut biililiarisartagaat Porsche mærkeqatigalugu, sunaaffalu Paaviaaraq Porschenik sisoraateqartoq. Uanga aatsaat tusarpara taanna. Immaqa overuteqalaartariaqassaaq taamaattumik sisoraassi. Porsche, Porsche. Takutippai Porsche. Takuakka. Naamik aatsaat aamma tusarpara Porscheqartoq. Sangusaarnermi akulloqquaneqartartut portit qangaanerusoq allaanerunerat uku portvagtit aamma eqqaamalluarpaat. Uanga kingumut eqqarsarama aqqartarfimmi sisorartarallarata sisorartaleqqaarattalu portit ukutulliinnginnamik upperaannartut taamatut. Massakkut taamanikkut aporaangatsigit annertarpugut. Bambusersiugami. Bambus. Tilluusavaalaartarpugut tamaat maani tamaana. Ilaa, massakkut mutit apulaarlugillu uppillutillu. Soorunami nappaqqittarpoq. Sisoraatit, skistøvlit, atisarfii, piininngit, ajaappissat sangusaarnermilu atortorineqartartut aamma ullumikkut allanngorsimaqaat sangusaarneq mianersorfiginngikkaanni ulorianarsinnaasarluni. Silattuaqisungaana ilatta oqarfigimmanga alpini ekstrem sportiusoq ilu taamaakkami. Ulorianarsinnaavoq. Atortorissaarnissaq illersuutinnillu peqarnissaq taamaammat pisariaqartorujussuuvoq. Aamma malunnarpoq angajoqqaat meeqqatik isumagilluaraat atortunik isumannaallisaanermut tunngasunik, isumagilluaraat malunnarpoq aamma taanna nuannerpoq. Ukua. Uku. Takuliu. Takuliu. Spaaralutit. Tamaat. Bye. Bye. Paaviaaraq aperaara qangaanerusoq ullumikkullu atortulersornermi suna assigiinngissutaanerpaanersoq. Assigiinngissutaat aana. Neriarsuaqarneq ajorpugut taamani ilaanni tassa nasaqarnerlunneq ajorpugut. Kisianni illersuisorpaannerpaat niaqorpoq eqqarsaatigalugu nasaq isaruarsuilluni allamik naamik. Aatsaannguaq ukiut qulikkaat kingulliit arlariit inuinni nasarsuaqartarneq nunatsinni atuutilersoq aamma pissusissamisoorpoq. Pitsaavoq. Sisorartarfiilli ilaat ineriartornerup malitsigisaanik aamma majuartaatinik pilersorneqarsimapput. Qujanartumik uku immaqa illoqarfiaginerusut Nuuk Sisimiut liftitigut siuariarujorujussuarnikuupput aamma qujanartumik taavalu qamussuarnik taasartakkagut tamakkua piulernikuupput sisorarfissamik iluarsaat aamma apuaqittut massakkut ila sisorarfissaajunnaarnikuugami sisoraatit atukkagut apummik aqittumik atugassaannginnami massakkut soorlu tamakku allannguuterujorujussuupput taavalu meeraagallaratta ila unamminiarutta nammineerluta sisoraatinik qummukarujussuuvugut sisoreerutta aamma aappassaani qummukaqqissuuvugut, ullumikkut taamaalisoqarniaruni qanoq eqqarsartoqassanersoq naluara. Eqqaamasarpiuk taamatut majuartarallarassi nammineq majuaruusaarlusi qasseriarlusi siuartortarnerlusi? Sungiusarnermi minnerunngitsumik nukittorsarnerini meeraarallaratta, sooq Qeqertarsuarmi qaqqap qaavaninngaanniit siuartortarpugut. Tassa majuarujoorluta taamatut tassuuna qaqqarsuarmut. Soorunami ataasiarsinnarluta angerlartarpugut. Tassa ullut tamaat majuarusaaraanni 4 minut sisugaanni tassa færdig inarpoq. Ullumikkut nunap aputikinnerusalernera aallakaatitap uuma siuliani sisorartartut oqaluttuaraat Paaviaararlu oqaluttuarpoq qanga sisorartaleqqaarami aputeqavataartarsimasoq. 60-ikkut naajartortut sisorarneq aallutilerpara meerarsiullunga, 70-ikkunni ingerlalluarparput. Pinnguartaqaagut, assorujussuaq pinnguarneq atorparput taamanikkut sungiusartarnitta saniatigut. Taamani pinnguartarnitsinni pissutaarpiarput aputeqartangaarmat. Tingallattaarnerit, assigiinngitsunik iliuuseqarnerit, sisorarfissat soorlu Maniitsoq eqqarsaatigalugu qaqqat tamangajaavisa misiliarlugit pivugut. Aamma taamanikkut aallunneqarluaratta Maniitsoq eqqarsaatigalugu Laarseeqqakkut, siullermik Tuppia Laarseeraq. Taakkua kajumissaasuusut sungiusaasutullu aammalu aaqqissugaasumik sungiusarnermik ingerlatsinermik pilersitseqataagamik uagullu nangitatsinnik. Assut taamanikkut aputeqartarnera pissutaalluinnarpoq, taanna saneqqussinnaanngilarput. Aputikinnerusalerneralu maani aamma malunnaqimmat. Inuusuttuaraalluta sisorartarfiginikuusarput Nattoralinnguaq, Sisimiut avannaatungaaniittoq. Taava taassuma avannaatungaaniippoq aamma qaqqaq. Piukkunnaatilerujorujussuaq paaninik arlalinnik piorsarneqarsinnaasoq. Sisimiuni sisorartarfik illoqarfiup avannaatungaanut nuunneqassasoq kommunimit siunnerfigineqareersimavoq. Taanna immaqa tusarsimassavat. Tassa taamaappoq, pissangagisara unaavoq suut tungerpiaani. Una avannamut sammisua sivinganera taanna pitsassuugami. Kisianni aamma apeqqutaagami taama sivingatigisoq qamussuit manngersartarsinnaassaneraat. Kisianni takoriartigu soorlu maanngaanniit periarfiginnerussasoq. Sisorariartarfiliariniarneqartoq Nattoralinnguup avannaatunginnguaniippoq, Paaviaaqqallu eqqartugaa kujasinnerulaartumiilluni qangaanerusoq sisorariarfigineqartarsimasoq. Tassanilu pissartanngorniunnerit ilaanni Paaviaaraq ilaasimavoq. Taamanikkut inuusuttuarannguuvugut. Nattoralinnguani unammivugut, aamma unammiffik pitsaalluinnartoq sivingasooq. Storslalomerpugut qaarpiaani naqqarpiaani. Naqqatungaa sivingasuujugami massakkut ullutsinni oqartarput unamminartorujussuuvoq. Tassa nukeqalaarnissaq taamanikkut pisariaqartorujussuuvoq. Qaarpiaaninngaanniit naqqarpiaani. Aatsaat taama isumaqarpunga takitigisumik storslalomertoqartoq. Kingornatigut taamatut takitigisumik storslalomertoqarunanngilaq. Manna qanoq innerua taakunga sanilliullugu? Meeqqanut pitsassuuvoq manna. Kisianni sungiussilluarsimasunut taaginga pitsaaneruvoq, taamatut oqartariaqarpunga. Kalaallit Nunaanni sisorartartut kattuffiata sangusaartartut kisiisa sullitinngilaat, ujakkaartartut snowboardertartullu aamma sullittarmagit. Kattuffiullu siulittaasuata oqaatigaa neriulluni sisorarnermi sorliugaluartumiluunniit nunatsinni siuarsaaneq ingerlanneqartuassasoq. Uani massakkut eqqartorparput sangusaarneq. Kisianni aamma langrend eqqarsaatigalugu annertoorujussuarmik taakku suliniuteqarput aamma pitsaalluinnartumik. Aammalu atuarpara paasitinneqarpunga ippassaanikkunni nunat tamakkerlugit sungiusaasuminnik pilersitsisut, aamma taanna tuniluutisilaqqunarpoq alpin eqqarsaatigalugu aamma snowboard periarfissaqartussaammat. Sisimiuninngaanniit takusassanut isiginnaarluarisi. Inuusuttut amerlanerusut kajumissutsimik suleqataasalernissaat anguniarlugu suliniaqatigiiffik Inua Sisimiuni pikkorissaanialerpoq. 23-nik ukiulik Lilian Aronsen sunngiffimmini kajumissutsiminnik suleqataasarnissaminut kajungerisaqarpoq. Pissutigalugu allanngueqataarusukkama. Suliniaqatigiiffik nutaaq Inuusuttut Nukittorsaqatigiit Inua Kalaallit Røde Korsiata ataani inuusuttunut immikkoortortaasoq novembarip arfernganiit arfineq-pingajuat ilanngullugu meeqqat aallaavigalugit kajumissutsimik suliaqarnermut tunngasunik Sisimiuni pikkorissaaniarpoq. Inua nutaajugami. Taamaammat suli kajumissutsimik suleqataasuttunut ujartuiuarpugut. Lilianne Inuami aamma nutaajuvoq. Inualu Nuummi pikkorissaammat peqataavoq. Pikkorissarnerminnilu sungiusagaasa ilagisimavaat meeqqanik sammisaqartitsinissamut sungiusarneq. Soorlu meeqqanut sammisaqartitsiniaraagatta meeqqat pinnguartaanni pinnguartarpugut. Taava pinnguaqatigigaangatta immitsinnut aperisarpugut. Una pinnguaq meeqqanut naleqqunnersoq suut pitsaanerusinnaappat taava qanoq misigisimavugut. Meeqqanik sammisaqartitsinermi timip aalatilluartarnissaa kajumissutsiminnik suliaqartartussat sungiusagaasa ilagaat. Meerartagut aalanissaminnut soqutigisaqarput. Taamaammat pikkorissarnitsinni pinnguaaterpassuit misilittarpagut nuannersorujuk aamma. Ullutsinni pinnguaaterpassuit timi uninngatipajaaginnarlugu pinnguarineqarsinnaasut meerarpassuarnit atugaalluartunngorsimapput. Inuamiilli aamma tamakku inissaqartinneqarusupput. Tamakku aamma pitsaaquteqarsinnaapput, meeqqat ilaat soqutiginnerusarpaat filmerlutik imaluunniit spillerlutik, taava allat timersornikkut. Taava aamma inissaqartittussaavagut aamma. Soorlu ulloq taanna filmerutta imaluunniit spillerutta arlaannik, taava ulloq alla silamiilluta imaluunniit timersorluta. Meeqqat sunngiffimminni sammisinnaasaat assigiinngitsorpassuit ullumikkut periarfissaalersimapput. Isumaqarpunga annikinngitsut kisianni suli uumaarinnerusinnaapput. Lilianne aperaara nammineq suut sammisaritittassallugit soqutigisarinerai. Soorlu sunngiffimmi nerisissaliorneq, pinnguaatinik pinnguarneq, imaluunniit arlaannik timersuutinik pinnguarluni. Meeqqat pinerullugit sammisaqartitserusullunga. Taavalu Sisimiuni aamma allanngueqataarusullugu sammisaqartitsillunga. Kajumissutsiminnik suleqataasalerusuttut ataasiakkaaginnaratik aammali ataatsimoorlutik suleqatigiissinnaaneq sungiusarpaat. Team building, tassa suleqatigiinneq. Taanna ilikkagaqarfigisorujussuuarput. Immitsinnut qaninnerulerpugut ittuariunnaarluta. Nuannersorujuugami. Peqataaqqaarama aallaqqaammut tunuarsimaalaarpunga. Kisianni ammanerulerpunga. Inua Sisimiuni pikkorissaalerpat Lilianne pikkorissaaqataaniarpoq. Oqaatigaalu inuusuttuinnaanngitsut aammali inersimasut pikkorissaqataanissaminnut periarfissaqarmata. Inuiaqatigiit kaammattorpakka kajumissutsimik suleqataanissaanut. Kikkulluunniit peqataasinnaapput akeqanngilaq. Pikkorissaaneq Sisimiuni ingerlanneqassaaq novembarip arfernganiit arfineq-pingajuat ilanngullugu. Tusagassiassani tullinnguuttuni immikkut sammisaqarluta meeqqanut inuusuttuaqqanullu kinguaassiuutitigut atornerluisarneq sammissavarput. Nunatsinnimi kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit suli amerlasuutut oqaatigisariaqarput. Erseqqissassavarput ilanngutassiani assitarineqartut atornerlunneqarsimasunut tunngassuteqanngimmata. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu kinguaassiutaasigut atornerluisarnerit nunatsinni suli amerlapput. Tamanna Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Nunarput tamakkerlugu 2013-imi kisitsisaatigineqartut naapertorlugit 15-it inorlugit ukiullit katillugit 70-it 2013-imi kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimapput. Ukiullit tallimat qiviaraanni, tassa 2009-miit 2013 ilanngullugu, meeqqat inuusuttuaqqallu 15-it inorlugit ukiullit katillugit 329 kinguaassiutaasigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimapput. Naatsorsukkat taakku politiit nalunaarusiaat aallaavigalugit kisitsisaatigineqarput. Kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit pillugit misissuisarnerit arlallit naapertorlugit atornerluisarnerit amerlassusaat ernumanartutut taaneqarput. Misissuisarnerit aallaavigalugit missingersorneqarpoq atornerlugaasimasut 28 procentii niviarsiaraasut, 9 procentiilu nukappiaraasut. Misissuisarnerit aamma takutippaat arnat anaananngorsimasut 35 procentii meeraanerminni atornerlugaasimallutik oqaatigisarsimagaat. Meeqqerivimmi sulisut aamma taakkua paasisaqarput. Atornerluisarnerit pinaveersimatinniarlugit siusinaartumillu iliuuseqarsinnaani anguniarlugu meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissisut 22 Sisimiuneersut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmit oktoberip qiteqqunnerani ulluni pingasuni pikkorissarneqarput. Akoqanngimmat misilissavara. Taakku meeqqerivinni allanilu sullissivinni sulisuupput, atuarfeqarfiilli peqataatitaqanngillat. Kinguaassiuutitigut atornerluisarneq akiorniarneqassappat meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissisut siusinaartumik iliuuseqarsinnaanerat aqqutissiuuttariaqartoq pikkorissaqataasoq oqarpoq. Meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissisut pikkorissaramik meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut atornerlugaasarnerat oqallisigingaatsiarpaat, pikkoriffiginerulerusuppaallu qanoq iliornikkut atornerluisoqartarnera siusinaartumik pinngitsoortinniarneqarsinnaanersoq. Nunatsinni ullumikkut nalunaarusiaq malillugit ullormut ataaseq marlulluunniit ullumikkoqqissaaq atornerlugaapput. Ajoraluartumik agguaqatigiissillugu tamanna pivoq. Atornerluisoqarsimatillugu suliassanngortut sukkanerusumik iliuuseqarfigineqartarnissaat sullissisut angorusuppaat. Ingerlatitseqqiinermi malitassaqannginneq aallaavigalugu kommunimut ingerlateqqitat arriitsumik ingerlasarneri naammaginarunnaarsimavoq, kursusernitsinnilu tamanna aamma annertuumik qaqilersimavarput. Qeqqata Kommunianiinnaanngitsoq nunarpulli tamaat isigalugu meeqqanik inuusuttuaqqanillu atornerluisoqartarnera uku sullissisut pinaveersaartilluinnarusuppaat. Naammatsippugut meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerlugaasunik naammattuuilluta. Nunarput mikivoq, taava suliniuteqartariaqarpugut sunneeqataallutalu meeqqat illersortariaqarutsigit iliuusissat sukumiinerusumik ajunnginnerusumillu ingerlassappat, kivitseqatigiilluta illersortariaqarpugut meerartagut. Atornerluisoqartarsimanera pillugu paasissutissat annernarsinnaasut sullissisunit sammineqarput. Sullissisullu pingaarnerutillugu suliniutigerusuppaat atornerluisoqarnissaannik pinaveersaartitsiniartarnissaq. Meeraq atornerlugaannginnerani uagut qanoq iliussaagut. Annertoorujussuarmik eqqartorparput aamma paasititsiniaasariaqarpugut angajoqqaanut, suliffeqarfinnut, inuiaqatigiinnut, qanoruna iliorutta annikillisinniaripput, qanoruna iliorutta meerartagut atornerlugaannginnissaanut ingalassimaniaripput. Atornerluinermi piffissat sumiiffiillu assigiinngitsorujussuusinnaammata angerlartip assersuutigaa meeqqamik tukkutitsisarneq. Qanorluunniit tatigilluinnartigigaluarukku kinaluunniit ilisarisimasara immaqaluunniit ikinngutiga meeqqalluunniit ikinngutaa. Angajoqqaavi tatigilluinnaraluarukkilluunniit sapinngisamik ingalassimasussaavat tukkutinnginnissaa. Una pissutigalugu uanga qitornara allamut, illumut tukkutippara. Taava akisussaaffigigaluarpara meeqqama tassani ajortumik pineqannginnissaa, kisianni pisoqarsinnaavoq, tukkuffimmini ajortumeerneqarsinnaavoq, pissutigalugu uanga illersuisut ungasippunga. Meeqqat ajortumeerneqarnerani uanga illersuisutut qaninnerpaatut angajoqqaatut qisuariartussaavunga. Kisiannili tamakku pinngitsoortinnissaannut ungasippunga aamma takusinnaanngilara. Taamaattumik innersuunnartorujussuuvoq sapinngisamik meerartagut illersorniarutsigit tukkutitsinermut ingalassimasariaqartoq. Atornerluinissamik siunertaqartut nalunartuusarmata killeqanngitsumik aneertitsisarneq angerlartip aamma eqqumaffigisassaanerarpaa. Taamaammat pingaartuuvoq unnukkut kingusissukkut meeqqamik naleqqutinngitsumik aneertitsisarneq pinaveersimatittuarnissaa angajoqqaatut akisussaaffimmi paarsilluarnissaq pingaartuulluni. Sullissisuinnaanngitsut aammali innuttaaqataasugut tamatta atornerluisoqarnissaa pinaveersaartinniarlugu eqqumaniartassasugut pikkorissaqataasut erseqqissarpaat. Sumiluunniit pasitsaassaqarutta atornerlugaasimappat immaqaluunniit annersagaasimappat nalunaartussaatitaavugut piaartumik politiinut immaqaluunniit allagaqarluta sagsbehandlerinut socialimut. Kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit akiorniarneqarneranni siusinaartumik meeqqeriviit iliuuseqartarnissaat pikkorissaqataasut aamma oqallisigingaatsiarsimavaat. Supooriniarpit? Jakobine Jeremiassen meeqqeriviit ilaanni immikkoortortami 2012-imi pisortanngorami maluginiarsimavaa meeqqanik meeqqerivinniittartunik kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasunik naammattuisoqassagaluarpat iliuusissanut sulisut sillimanngitsut. Naammattuisoqassagaluarpalli sulisut aammalumi meeqqerivik ullumikkut sillimanerulersimapput. Soorunami angajoqqaat salliutillugit saaffigisarpagut, taakku nassuiaattarpagut imatunik imaattunillu takusakka saqqummiullugu angajoqqaat ataatsimillu aggersarlugilluunniit. Taava tassanngaanniit sullissinni aallartittarpoq. Susassaqartut allat aamma aggersarneqartarput kingornatigut. Pasitsaassaqartoqassagaluarpat ilumut atornerluisoqarsimanersoq siumoortumik nalileriissallugu mianernartuuvoq, sulisummi eqqoriaaginnarsinnaanngillat ilumut atornerluisoqarsimanersoq. Aamma aallaaviusinnaapput persuttagaaneq, sumiginnarneqartarneq, sorpassuusinnaapput, oqaannarsinnaanngilagut kinguaassiuutimut atornerlunneqarsimammat una. Kisianni pasitsaassagut taakku saqqummiuttarput aallaavigisarlugillu. Eqqartuussiviunnginnatta taakku salliutittarpagut paasisagut. Meeqqat meeqqerivinniittartut oqalunniarnermikkut suli ineriartortuugamik arlaannik susoqarsimappat imaluunniit ajortuliorfigineqarsimagunik ingerlaannaq imaaliinnarlutik oqaluttuarisinnaanngilaat, taamaammallu sulisut assigiinngitsutigut eqqumaffiginiagassaqarput. Imaassinnaasoq toqqaannarluni oqariartuuteqartoq, immaqaluunniit oqaaseqarsimanngikkuni timitalersuisoq. Qanoruna tappiffiginiarigut. Taamaammat nalunaarusiortualaartarnissaq taavalu suleqatigiit akornatsinni immitsinnut kalerrisaalaartarnissaq nalorninartoqarpat aperilaarluni. Jakobine nammineq isumaqarnerarpoq meeqqerivinni allanilumi meeqqanik sullissiviusuni sulisut atornerluisoqarsinnaaneranut sillimasarnissaat pingaaruteqartuusoq. Isumaqarpunga uanga inuiaqatigiinnut sullissilernannginnermi misiliinermiluunniit annikikkaluamik ilisimasaqarfigereertussaagigut. Assersuutigiinnarlugu ilisimasaqarfiginngivillugit meeqqanut inuusuttuaqqanut sullissileraluaruma uanga aamma sumiginnaaqataassaanga ilisimasakikkuma. Imaattoqariaannaavoq qanimut sullissillutit sooruna qisuariaateqanngitsutit. Taava uannut nuannernavianngilaq taamani utertiffigineqarluni. Taamaammat annikikkaluamik taavalu paasiniaanikkut qanoruna malittarisassaateqarpisi susoqaraangat sussaagut. Saqqummiittarnissaat taavalu sulilerlaat qanoq paasisimasaqartiginerit aallaavigalugit ilitsersuinissaat. Meeraanerminni kinguaassiutimikkut atornerlugaasimasut allaat inersimasunngornertik tikillugu meeraanerminni qanoq pineqarsimanertik oqaluttuarisanngikkaat peqqinnissaqarfimmi qangalili ilisimaneqarpoq. Meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut ilarpassui atornerlugaasimanertik pillugu ukiorpassuarni nipangersimasarsimapput. Tamakkulu ilaat aatsaat inersimasunngorlutik oqaluttuartarlutik, soorlu peqqissaaveqarfinni sullinneqartillutik tassani sulisunut oqaluttuarsinnaasarsimapput. Imaakkajuttarlunilu aatsaat oqaluttuartut imaluunniit nutaajusut taakkununnga eqqartornissaa. Taamaakkami sakkortoorujussuanngorluni takkussinnaasarpoq piffissami tassani. Inersimasunngorlutik aatsaat oqaluttuartut ukiut tamaasa peqqissaavimmi naammattoorneqartarput. Taamaammallu taakkununnga sullissinerup ingerlaasissaa aalajangersimasuuvoq. Periuseqarpugut qanoq iliornissatsinnut, tassa kommunimut psykologimut innersuussisarpugut taamaattoqartillugu. Aamma kisianni aamma uagut ammaffigisarparput tusarnaarnissaanut. Tusarnaartoqarnissaminut pisariaqartitsisorujussuusarput annisseqqaarnerminni taamatut. Atornerlugaasimasut sooq aatsaat inersimasunngorlutik oqaluttuarsinnaasarnersut peqqissaavimmiut toqqaannartumik apersuutigineq ajorpaat. Nalunngilaalli. Inuiaqatigiinni taanna paqumanartutut isigineqarami. Taavalu meeraanermini taamatut atornerlunneqartartut siorasaarneqartarput. Soorlu oqaruit imatut, imatut iliussaanga. Ila kingunissai ersigisaramikkit taamaakkami nipangiulluinnarlugit inuusarput ukiorpassuarni ilaatigullu oqaatiginngivillugu toqusarlutik. Imminorsinnaasarput aamma taakkuukkajuttarlutillu aamma atornerluisunngortut. Aanngajaarniutinik imigassamillu. Peqqissaavimmiulli ilimagisinnaavaat atornerlugaasimasut tamarmik oqaluttuarneq ajortut. Kisianni aamma saqqummerneq ajortut aamma amerlasoorujussuunasorinarput. Kanngusunnermik peqartaramik. Kanngusuutilli inuunermik oqinnerulersitsineq ajormata ammasumik oqaluttuartartut qanoq pineqarsimanerminni oqaluttuarnertik tupinnanngitsumik oqiliallaatigisarsimavaat. Oqiliallattut malunnartartorujussuuvoq. Taava tassa psykologimut innersuuttarpagut, psykologit ingerlattarpai oqaloqatigisarnerat taakkua. Atornerluisarnermik pinaveersaartitsinissaq Peqqissaavimmiut siornatigulli pikkorissarfigisarsimavaat taamaalillutik siusinaartumik pinaveersaartitsinissamut sillimanerulersimapput. Tassani siusinaarluni suliniut naartusunik apersuinissaq, meeraanermi qanoq atugaqarsimaneq, kinguaassiuutitigut kanngutsaat suliorfigineqarsimanermut aamma taanna apeqqutinut ilaasarpoq, naartusunik naapiinermi. Atornerluisarnernik pinaveersaartitsinissamut Peqqissaavimmiut sammisaqareeraluarlutik sullissisuni allanik oqaloqateqarnerulernissartik anguniarlugu pikkorissaqataanertik atorfissaqarluarsoraat. Pisariaqarpoq suu, pisariaqartorujussuuvoq inuiaqatigiit kalaallini. Aamma ikeqigatta ajornartorsiut annertoorujorujussuuvoq. Tassami nunatsinni inuit taakkuinnaalluta taanna eqqarsaatigiinnarlugu. Ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu ersiutaasartut assigiinngitsorpassuupput. Sisimiunilu pikkorissaqataasut oqariartuutigaat atornerluisarnerit pinaveersimatinniarlugit inuiaqatigiit tamattaalluta eqqumanerulertariaqartugut. Meeqqat inuusuttuaqqalluunniit kinguaassiutimikkut atornerlugaasimagunik pissuserilertagaat ersiutaalersartullu pikkorissartut sammingaatsiarsimavaat ersiutaasartut ilisimanerulernerisigut sioqqutsissumik iliuuseqarsinnaagamik. Suulli uku ersiutaasartut? Nalinginnaasumik pissusai allanngortut. Assersuutigalugu quuminnik annaminnillu aqutsisinnaajunnaartut. Sumiiffimminni tiguartisimajunnaartut. Eqisillutik uninngasinnaajunnaartut. Aallaamallutik. Imaluunniit imungaannaq ukisisunngorlutik. Kamassarissillutik. Matullutik, tunuarsimaalerlutik, malugeqqusaartunngorlutik, timertik atorlugu imaluunniit nipertik atorlugu, nipituuliorlutik, tusaaqqusaarlutik, akornusersuillutik, kinguaassiuutit pillugit ilisimasaqqortunerulerneq, imaluunniit piviusorusaartitsilluni pinnguarnermi, ilumoortumik pissuseqarluni kinguaassiuutini atuiniarneq, soorlu kivilerluni pinnguarniarneq, ersisorujussuanngorneq, imaluunniit tupassarissunngorneq, inummut aalajangersimasumut matuneq, ataasiinnarmut attaveqalerneq, nerisinnaajunnaarneq, imaluunniit nererujussuartalerneq, eqqiluisaartorujussuanngorneq, maajutuunngorneq, pissuseq allanngortoq, ila qiajasuararsuaq, imaluunniit qiasinnaajunnaartoq. Assigiinngitsuusinnaapput periutsit. Tassa una eqqumaffigineqassaaq pinngitsoorani meeraq nalinginnaasoq allanngorpat ilisimasaminngaanniit. Paarsaq imaluunniit nammineq meerarisaq. Meeqqap ineriartornermini pissusilersuutai assigiinngitsorpassuusinnaasarmata atornerlugaanerunngitsumilluunniit aallaaveqartumik pissusilersorsinnaasarmata aperisoqarsinnaavoq pissusilersuutit taakkartorneqartut ilumut atornerlugaalersimanermut ersiutaanersut. Soorlu kamassarissisoqartarpoq pingasunik ukiullit, sisamanik ukiullit, imaluunniit 11-nik 12-nik ukiullit allanngoriartorpoq soorlu. Inuttut ikaarsaarfimminni soorunami allanngortoqartarpoq. Kisiannili ukua eqqumaffissaapput angajoqqaatut imaluunniit inersimasutut, meeqqamut ilisimannittuugaanni, qanittuugaanni allannguutit eqqumaffissaagamik. Sullissisut oqariartuutigaat atornerluisoqarnissaa pinaveersimatinniassagutsigu inersimasut uagut meeqqanut killiliisinnaasariaqartugut atornerluisoqarsinnaaneranut ingalassimatitsiniarluta. Inersimasutut pikinaveersaartinnissaat imaluunniit oqaluttuullugit inersimasunut qanoq pissuseqarnissaat ataqqinnissapput aap kisianni aamma killiliisinnaassapput. Qanigisarinngikkunikku imaluunniit nalugunikku attaveqarfiginissaa qaamarsassavagut meeqqagut, qanoq ukua inersimasunut killeqassasut. Tassa inersimasutut pisussaaffigaarput pinaveersaartitsineq, angisooq ulapputigissallugu peqqutigalugu inuk atornerluisoq ulapikkami sumiikkaluaruniluunniit atornerluinissaminik periarfissarsiorluni. Tassa imaappoq atisaqqortorfimmi imaluunniit atisakiffimmi imaluunniit illumi imaluunniit sumiluunniit sumiikkaluaruniluunniit tassa ulapippoq periarfissarsiorluni meeqqamik kinguaassiuutitigut atornerluinissaminik. Erseqqissassavarput ilanngutassiani assitarineqartut atornerlunneqarsimasunut tunngassuteqanngimmata. Aallakaatitap naalernerani allarluinnarmik naggasiuteqassaagut. Sapaatip akunnerata siuliani aallakaatitassamut suliaqarnitsinni kommunip sannavianiitilluta naammattoorparput timmiaq Kiinaaleeraq sannavimmi uumasuutigineqartoq. Taanna ajoqusersimalluni timmerpiarsinnaanngitsoq naammattoorneqarsimammat politiiniit kommunimut nalunaarutigineqarsimavoq toqunneqassasoq. Kommunilli sannaviani sulisut uumasut nakorsaat akuersitereerlugu tigummigallarsinnaasimavaat taamaalillunilu sannavimmiitinneqarluni. Sulisut ilaata Dorthe Johansenip oqaluttuuppaatigut timmiaq sunik nerisittarneritsik. Kukukuuaqqat naajat appat tuluga erisariga. Qeerlutuut. Apu. Apu. Tappigertilerparsi. Sinnikusi maangaatsilaartarlu. Ajorinngikkukku pikunga qooqokkulutsinnut. Naggasiutigalugu takussavarput aasaq manna inuiattut ullorsiornitsinni aliikkusersuisartoq Piitannguaq Alaufesen Taseraliup eqqaani aliikkusersuerujoortoq. Unnussiorluarisi. Alai. Siullermik inuiattut ullorsiornitsinni. Psst. Massakkut aamma mutiugami atisiortornersuaq ila. Uanga atertaarpunga Katsiasip Miikitiaku Alipajaku Mungularsi Pitanguulik Aapingimaana Laarfisin. Aatsaat. Katsiasip Miikitiaku Alipajaku Mungularsi Pitanguulik Aapingimaana Laarfisin. Arriitsumik Katsiasip Miikitiaku Alipajaku Mungularsi Pitanguulik Aapingimaana Laarfisin. Takuuk, taava inuit ilai paqumisuttaramik ila. Taava massakkut ateruseqarpunga Paalai Tunta Sportsprit Haskas uppernanngitsoq. Aatsaat Paalai Tunta Sportsprit Haskas uppernanngitsoq. Takuuk, tassa aamma nillerpallaaqimmat nuffasileratuarama qungasinnguara ilummut imilluttalerluni tangajoraangama imannak. Takuuk. Tassa turistersuit angallataa tikeraartalerami ila. Uagut utoqqalinersianngorup kisiisa inuuniutigissallugit ingammik aappagu inuusuppallaarlutik suli sulippata. Taava utoqqalinersianngorup millisaramik quujunnissatsinnulluunniit anassatsinnulluunniit akissaarutaasarluta. Tassa taamaammat turistersuit tikinnissaannut tassaana uanga pilerisarutiga Take me. Turistit ilaat kalaalimininguttaramik. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi maajip 28-ani 2015. Assammik arsarluni meeqqat U10-it nunatsinni sinerissap ilaani illoqarfinni ikittuinnarni peqataaffigineqartoq ingerlanneqaqqammerpoq, tassalu Børnecuppimik taaneqarluni. Nuummiut, Maniitsormiut Sisimiormiullu peqataaffigisaannik. Taannalu sapaatip akunnerata naanerani kingullermi arfininngornermi sapaammilu ingerlanneqaqqammerpoq. Uani takusassiarissavagut sapaammi finalit tigulaariffigineqarnerat aammalu angajoqqaanik sungiusaasunillu oqaloqateqarnerat. Isiginnaarluarisi. Assammik arsarluni meeqqat U10-imik taaneqartartut unammisaqattaarnerat Børnecuppimik taaneqartoq arfininngormat sapaatiummallu Sisimiut timersortarfianni ingerlanneqarpoq, iligiiaat arfineq-pingasut peqataasoralugit, niviarsiaqqat iligiit sisamat, nukappiaqqallu iligiit sisamat. Niviarsiaqqani peqataasut tassaapput SAK Sisimiuniit, Kaassassuk Maniitsumiit, kiisalu Nuuk aamma GSS tamarmik Nuumminngaanniit. Nukappiaqqani peqataapput SAK aamma S-68 tamarmik Sisimiuniit, kiisalu Nuuk aamma GSS tamarmik Nuumminngaanniit. Arfininngormallu ualikkut pingasunngoriilaartoq unammisaqattaarneq ammaanersiorneqarpoq borgmesteri ammaasoralugu. Unammisaqattaarnernut S-68 aaqqissuisuuvoq. Ullut marluk ingerlaneranni unamminerit 17-it ingerlanneqarput. Trenngorniunnerillu sapaatiummat ingerlanneqarmata niviarsiaqqani GSS SAK-lu naapimmata GSS-i qulingiluaraarluni bronzennalluni ajugaavoq SAK marloraartoq. Nukappiaqqat trenngorniummata aamma GSS SAK-lu unammipput, SAK-lu 17-eraarluni bronzennappoq, GSS-i quleraartoq. Niviarsiaqqat normu etsinngorniunneranni Nuuk aamma Kaassassuk unammipput, Nuullu 17-eraarluni ajugaavoq, Kaassassuk tallimaraartoq. Asiataannguaq pissartanngorpusi, pilluaritsi. Qujan. Qanoq misigisimavit? Nuannaarpoq. Tassa illit pikkorissorujussuutit maluginiarpatsigit, qanga håndbolderneq aallutilerakku? Immaqa atualerpoq. Første klasse. Massakkut qassinik ukioqarpit? 11. Qanoq trænertartigaasi Nuummi? Sisamanngornikkut arfininngorneq. Kisianni aamma angajullerni ilaasarpunga. Siunissami håndboldi aallutiinnarnissaa eqqarsaatigaajuk? Soorunami. Tassa U14-ini aamma ilaasartutit nalunngilakkit. Massakkut unamminersi qanoq igaajuk U14-ini ilaasarninni eqqarsaatigalugu? Pikkunaalaarpoq, nalunanngilaarpoq. Pilluaqqigit. Qujan. Nukappiaqqat normu etsinngorniummata S-68 aamma Nuuk unammipput, taakkulu aallartinngitsiarneranni suleqatitta Jonna Lyngep unammeqataasut ilaannut angajoqqaat marluk oqaloqatigai. Tamatumali kingorna Aanaakkut aataalu aamma ernuttaminnik isiginnaariartut oqaloqatigalugit. Tassa erniinnaq S-68 pissartanngorniullutik unammisussaapput. Unamminerit pissanganartumik ippassaq ingerlanneqarput ullumikkullu. Ilissi angajoqqaajussusi qanoq misigivisi? Tassa soorunami pissangaqataavugut, pissangavataarpugut. Taamaattuaannarpunga. Uanga aamma pissangavunga aallartimmata. Qanoq tapersersortartigaasi uku meeqqasi unammisaqattaarnerit eqqarsaatigalugu? Unammisaqattaarnerit tamaasa ilaajuaannarpunga isiginnaariartuaannarpakka. Illit asuutaajartortarpunga. Uanga aamma takkuttarpunga, imanna takkuttuaannarpunga. Meeqqasi siunissami håndboldertarnissaa taanna aalluttuaannarnissaa taanna aamma ilissi sulissutigigit tassa eqqarsaatigaarsi. Suu. Suu. Tassa unammiliipput NÛK-mut ippassaq målimik ataatsimik nikingallutik ajugaanikuupput. Qanoq misigisimavisi, pissangavisi? Suu, pissangavugut, pissangajuaannarpunga. Pissanganarput. Qanoq ingerlassanersoq ullumi. Illersuataassavagut, nilliavataassaagut. Ajugaassagunik qanoq uku iliortariaqartut? Immaqa, suli immaqa sukataarnerup qissinnaallutik qanoq. Sungiusartuartarnissaa pingaaruteqarmat. Una eqqarsaatigalugu, ippassaq unamminerani malunnarami, aallarteqqaarami iluatsitsinni ajuleqqasut. Taava massakkut aallartilluariaruni ilimanarpoq ajunnginnerussasoq. Qujanaq apersulaarsinnaagassi. Qujan. Illit. Erngutarsi pissartanngorniutilerpoq, Aana aataalu ilissi qanoq misigisimavisi? Pissanganaq, neriuppunga pissartanngussasoq. Pissanganaq, assorsuaq pissanganaq. Nuannerpoq aamma taamatut misigisaqarluni. Unammisaqattaarnerit qanoq malinnaaffigitigaatigiasi? Siulliinortulaarpara sulinikuugama. Nuanneqaaq. Suu. Uagattaaq tamangajaasa tamaasumik malinnaaffigivakka, siulleq eqqaassanngikkaanni tamaasa malinnaaffigivakka. Neriuppunga ajugaassasoq. Tassa ippassaq uku NÛK-miut unamminikuuaat, målimik ataatsimik ajugaanikuupput. Pissanganartumik ingerlaratarsinnaapput, qanoq naatsorsuuteqarpisi arlaannik? Tassa taanna uanga takunngitsoorakku suligama pissangavunga qanoq ingerlassanersut. Suu. Uagattaaq aamma taanna takunngilara inortulaarakku aamma suligama, neriuppunga iluatsitsissasoq massakkut. Erngutarsi illersuataassavarsi? Ilaanassavarsi, nilliavataartarpoq Aana. S-68, suu. Aana nilliavataartarpoq. Ajugaassagunik qanoq ukua iliortariaqartut? Tassa qanga quttasertarnikuupput kisianni Aana quttaserneq nalugami nilliaannartarpoq. Tassa ajugaassagunik ilungersortariaqarput. Illataqarnaqaaq. Ilungersoqatigissavagut avataaninngaanniit. Qujanaq apersulaarassi, isiginnaarluarniarisi. S-68 Nuullu pissartanngorniukkami pissanganalaavissumik unammipput, immikkoortullu aappaata naajartornerani S-68 målinik arlalialunnguanik siuaqqagaluartoq unamminerup naajartulernerani tamarmik quleraarlutik naligiilerput, unamminerlu pissanganarneruliinnarpoq. Asoorluinnalerneranni S-68-ermiut isertitseriaraluarnini iluatsinngitsooraalu unamminerup asoorluinnalernerani Nuummiut arsartuisa ilaata arsaq ungasianiit iserteriarpaa iluatsillugulumi. Taamaalillunilu Nuuk aqqanileraarluni pissartanngorpoq S-68 quleraartoq. Unammineq naammassereersoq Jonna Lyngep angajoqqaat marluk oqaloqatigeqqippai. Aap, tassa unammineq aatsaannguaq naavoq, S-68-illu tupannalaartumik ajorsarpoq. Qanoq misigisimavisi? Uanga pikkunaatsuulaarpunga, pikkunaatsumik ajorsarami. Uanga aamma pissangavataaraluarama. Taava ajunngilaq. Qanoq nalilerusuppisigit unammineri? Siullermik unammigamik ajunngeriarlutik aappassaani kukkusaqattaartuulaarpasikkamik taamaalillutik anguteriasaarlutik. Taavalu arsaq tuaviinnaq qanoq piniapallattarlugu målinut tuavi taama. Kisianni mituunngorput, pilluaritsi angajoqqaavisi. Suu, qujan. Illillu qujan. Nuummiut sungiusaasuat Finn Nielsen aamma ajugaanissaminnik naatsorsuuteqarsimagunanngikkaluartoq Jonna Lyngep oqaloqatigaa. Tamatumalu kingorna aamma S-68-ip sungiusaasua Jens Uwe Heilmann oqaloqatigalugu. Finn, tassa aatsaannguaq ajugaavusi tupannalaartorujussuarmik. Træneritut qanoq misigisimavit? Tupannaqaaq suli aamma, uppernarpianngilaq. Anden halvleg målinik pingasuniunerput aamma soraangaalerlu kinguaqqagatta naggataatigut qujanartumik angummatereerluta immaqa 2 sekundinnanngortut illuatungaaninngaanniit illuatungaanut iluatsillugu aamma måleratta suli upperiuminaappoq. Unamminerup ingerlanerani qanoq naatsorsuuteqarpit? Ajugaassangatillugillu arlaannik eqqarsartarpit? Suu, tassa ippassaq ukua unammigatsigit, ajorsarfigigatsigit målimik ataatsimik, ippassarli eqqartoratsigu ullumi finalimut angutissagutta ippassaq kukkussutigut ilinniarfigalugit ullumi pitsanngortissinnaagutsigit periarfissaqarluta taamatut ajugaanissatsinnik qujanartumillu iluatsippoq. Tassa meeqqat tamaviaartorujussuusut takusinnaavagut. Meeqqanut aamma qanoq iluaqutaatigissavat taamatut unammiartarneq? Tassa siunissaat eqqarsaatigalugu ila akuttusuunik unammisaramik taamatut unammineq ingammik taamatut naligiiffiusut pissarsinarnerusarami soorlu ajugaarujussuarnerminngaanniit imaluunniit ajorsarujussuarnerminngaanniit taamaammat alliartornerminni aamma iluaqutigisorujussuussavaat, taamatut, qanoq oqassaanga, pressertingaatsiarlutik naligiiffiungaatsiartumik kukkunerit tamarmik pinaveersaarfiusussaallutik. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit, pilluarillu. Qujanarsuaq. Jens Uwe, tassa S-68-inik aaqqissueqataallutillu sungiusaasuuvutit, aatsaannguaq pissanganavissumik ajorsartuulaarpusi. Qanoq misigisimavit? Nå, nuanneqaaq meeraagami tassa qanoq pisoqariaannaagami nalunngilarput taanna sillimaffeererpara uanga. Qanorluunniit arsarneq inerneqariaannaasarami qanorluunniit naligiitsigaluaraanni kinguaqqatigigaluaraanni takuarput aamma taamaattoq. Taamatut unammineq naligiiffiullunilu pissanganartumik ingerlasartoq meeqqanut aamma qanoq iluaqutaasarpa? Tassa iluaqutaasarpoq ukiut tulliatut qanoq misigereersimasut massakkumut taanna uteqqiattarami ila. Imaalisimagaluarutta taakku atut, oqaatigiuartarpaat meeqqat sungiusaraangami nuannertartorujussuuvoq. Ukiup ingerlanerani sungiusartarnissi qanoq ingerlasarpa? Tassa anginerulaartut ukua U14-illu mesterijunngortarnikut taakku ilagalugit sungiusartaratta. Taava aatsaat kingornatigut immaqa pingasoriarluta ataatsimut træneqatigiittarpugut. Aaqqissuussaq ataatsimut isigalugu qanoq aaqqissuunniarnera issimava? Tassa suleqatigilluartorujussuuvugut, suliassat assigiinngitsut agguataarlugit periaratsigit tamaasa angajoqqaallu ilanngullugit periaratsigit isaatitsillutillu tormapuaramiillutik nuannersorujussuuvoq. Tassa maluginiarpara uku nukappiaqqani Nuummiut Sisimiullu kisimik peqataasut. Amerlanerusinnaasimagaluarpat? Tassa taamaappoq aamma qangali nalunaarutiginikuuvoq kikkut peqataarusunnersut, taava massakkumut Nuummiittussatut naatsorsuunnikuugaluaramikku, taava maanga nuunnera aamma immaqa iluaqutaaginnarpoq, uagutsinnut peqataapput imaallaat. Tassa ataatsimut isigalugu unamminerit ajunngilluinnartumik inerneqarput. Suu, ilaana pikkorissoqaqaaq meeqqat takusinnaavagut, ilungersorusussuseqartut aammalu takusinnaavarput finalertoqarmat qanoq ilungersortigisut. Qujanaq apersulaarsinnaakkit, pilluarit. Qujan. Ilisimaneqartutut ukiut tamaasa ingerlanneqartartoq maajimi peqqissuuit Sisimiuni aamma assigiinngitsutigut malunnartinneqarpoq imaluunniit ingerlanneqarpoq. Meeraaqqeravik Nuka aamma utoqqaat timersoqatigiiffiat Eqartoq suleqatigiillutik meeqqanik pisuttuaqateqartitsisarnerit ingerlattalersimavaat aammalu utoqqaat meeqqallu kammagiilersimallutik. Tamanna pillugu utoqqaat timersoqatigiiffianninngaanniit siulittaasoq allatsilu oqaloqatigaagut aammalu meeraaqqerivimmi pisortaq tassanilu sulisoq oqaloqatigalutigit. Siullermik siulittaasup, tassa utoqqaat timersoqatigiiffiata siulittaasua imatut aallarniuteqarpoq. Uagut isumassarsiaq taanna Eqartuminngaanniit aallartipparput. Maajimi peqqissuugit, aaqqissuussiussat ataatsimiigiaqqusimmata ataatsimiigiaratta taanna programmimut imaluunniit pilersaarutiginut ilanngutsissimavarput. Tappikkua meeraaqqerivimmi Nukami meeqqat sulisullu kammattaarinikuugatsigit taakkua pisuttuaqatigiinnissaat ilanngutsinnikuuarput. Taavalu soorunami apereriarlugit tappikkut piumammata taamatut naammassineqarpoq taamaalilluni. Tassa maajimi marloriarpagut. Nuannersorujussuuvoq periarfissatsialattut taanna atoratsigu. Ulluinnarni mikisuaraangamik pisuttuaqatigisinnaaneq ajoratsigit taamanna ataatsikkut. Taava ilaqarluta tamaasa pisuttuaqatigalugu iluatsipparput. Nuannarisarparput. Nuannersorujussuarmik misigisaqarfigaarput, tassa aappassaaneerpugut. Siullermik maaji 8-ni pisoqatigivagut meerarparujorujorujussuit. Meeqqerivinninngaanniit allaninngaanniit aamma takkussuunnikuugamik taamani. Meeqqat ila utoqqartaqarneq ajoramik meeqqat tamarmik. Taava pisuttuaqatigiinnerani utoqqaat pisuttuaqatigalugit, ilagalugit, aneeqatigalugit. Nuannersorujussuuvoq sulisutut taamatut taperserneqarneq utoqqarnik. Nuannarivara. Meeqqat kammattaartornikuupput, ullaap tungaa aappassaa pisoqatigiikkiartoratta, anillakkamik meeqqat ila aperipput. Naamik kammattaara. Ila kammattaartornikuupput aamma pisoqatigiinnerinnaannginnami aamma aprilip qaammat utoqqaat aamma atornikuuagut, taqqamani pulaartarlutik, atuffassillutik, erinarsoqatigiillutik, pisuttuarnerinnartut atunnginnatsigit aamma massakkut maaji peqqissuunerani taamatut utoqqaat aamma pisoqatigivaat meeqqat. Nuannersorujussuuvoq. Kammattaarigassigit pulaartigaralugillu paasivara qaammammat ataasiarlusi assigiinngitsunik sammisaqaqatigisarlugit. Qanoq ilissinnut ippa taanna taamatut periarfissaqarnersi, Cecilia? Nuannersorujussuuvoq. Aamma pingasoraarluta taakaniippugut. Ullaakkut meeqqat ornikkaangatsigit eqaarsaaqatigalugit, erinarsoqatigalugit, taavalu aamma atuffallugit, allanillu aamma tassani en time missaani sukisaarsartarpugut. Kammattaajortarpugut, nuanneqaaq meeqqat. Suleqatigiit tamatta immikkut sammisaqarusuttaratta. Taava sulisut ilaat kissaateqarnikuugamik utoqqarnik. Meeqqerivitsialammut atatillugu utoqqarnik pulaartoqartalissasugut. Taava taakkua kammassarsiornikuupput ullumikkut tamaaniinnginnami taakku sulisut. Ataatsimeeqatigereernerup kingorna qaammatit tamaasa pulaartalernikuupput utoqqaat. Suu, eqaarsaaqatigalugit atuffassillutik nuannersorujussuusarput. Nuannaartorujussuusarput, isumaqarpunga aamma tamakkuaqqat aanassaaleqisut. Uanga taama eqqarsartarpunga ila assorsuaq. Siullermik isigisarpaatigut imatut soorlu isigeqqaalaariarluta taava qanilliartorlutik kammattaajartorpugut. Nuannarisartorujussuuaat uagut sulisutut aamma oqilisaassisutut tassani ila allanik avitseqatigiinnermi ikorfartoqataagamik nuannersorujussuuvoq sulisutut. Erinomingaarsuaq aalajangiuppaatigut kikkuunersugut ilisarisalerpaatigut aqqusinermiluunniit naapillugit. Meeqqerivimmiinngikkaluarlutik allaat ila ilassiortalernikuupput. Aamma ippassaaninnguaq pulaallatsiarakkit pappiaqqanik tunniussiartorlunga. Taava tassa oqaluppaanga: Aniissaagut, ila aneeratta, aamma aneeqqissaagut, tassa nuannarisorujussuuaat, tassa malunnartarpoq meeqqat ilai utoqqarnik immaqa ilaatigut maqaasisaqartartut. Taanna nuannaarutigeqaarput uagut aamma tappikkut akuersaarlutik taamatut suleqatigiumammatigut. Aamma taanna siunissami ingerlatiinnassavarput. Pulaarnerinnaanngilaq, aamma ullaakkorsioqatigiinni misilinnikuuarput. Ullumi aamma avissaaleratta oqarpugut kingulliunngitsoq aasami immaqa aasamut ferialaariarpata, feriareeriarpata nangeqqissavarput. Tamatumunnga eqqaavaat maanga nunamuunerusumut pisuttarnissartik. Taanna aamma erinigivaat, aamma nuannarisorujussuugaat utoqqaat malunnarpoq. Qilanaarnaannarpoq aamma. Imaassinnaavoq ingaasariaqatigiillugu. Ilumut. Iggarissapput, ila. Suu. Suu. Ukiorli pulaartartut marlukkaartarput, qaammammut ataasiarlutik. Taava neriuppugut ukiamut amerlanerusut peqataasalerumaartut. Siornatigut eqqartorneqartarnikuuvoq utoqqartagut meeqqerivinni atuarfinniluunniit arlaatigut aamma atorneqarnerusinnaasut. Taannalu massakkut tassa eqqartuminngaanniit ilissi piviusunngortereersimagassiuk, Cecilia, taanna qanoq igaasiuk taamatut aaqqissuussineq? Uanga iluarisorujussuuara, aamma isumaqarpunga aamma meeqqat iluarusuttut taamatut. Tusartaratsigit aamma taakanngaanniit imaat meeqqat ilaat, tassami meeqqat utoqqaat illuanukartarsimagaluit. Taava ungasigisarsimagamikkit aamma taavalu qasoriarlutik. Taavalu immaqa ilaasa utoqqaavallaat naluara oqarput. Ersiapajaartaraangat ilaat. Assorsuaq nuannerpoq, nuannisartaqaagut. Qangali pilerigisarlutigu utoqqarnik kammaqassasugut. Iluatsinnikuuvoq taamaalluni. Suleqatigiit arlallit aamma ukioqqortuusinikuugamik taamaallutik ajornannginnerusumik taakkua kammattaarinikuuaat. Meeqqat qanoq igivaat? Meeqqat alutorsartarput. Pequvikutsooriarlutik isertullu eqqissiivillutik ilagisarpaat. Iluarisimaqaarput qangali Eqartumili siulersuisunngoratta ukiut sisamat tallimat matuma siornatigut eqqartortarsimavarput meeqqerivinnik kammassarsiorniarluta. Kisianni tassa ulapaartuaannartuugatta utoqqaagaluarluta periarfissamik pissarsisimanngilagut. Taanna pinngorpoq ukioq kingulleq maajimi peqqissuugimi pitsaaliuisut suleqatigalugit meeqqeriviit pisoqatigiinnissaat aalajangeratsigu. Taavalu tassanngaanniit aallartippoq. Taanna isumaq uagut meeqqerivimmik kammattaassasugut. Taavalu tappikkua aamma namminneerlutik saaffiginneriarmata taamatut isumaqatigiissutigisimavarput. Ingerlaannassaaq. Uanga utoqqaqatigut kajumissaaginnarniarpakka. Eqartumut ilaasortanngoqqullugit nuannisarusukkunik, kiserliorusunngikkunik, aammalu timertik aalatillugu aalassarisinerorusukkunik, annerisaminnillu millisitserusukkunik. Aggertarniarlik, kisianni tassa hallimiittarnerput pingasunngorpat naggataassaaq halli matussagami. Ukioq sitsi aallaqqaataani aallarteqqissaagut. Kisianni pisuttuartarnerput ajappiarsorluta. Ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu ingerlattassavarput aasaanerani. Kikkulluunniit utoqqaqatigut sulisinnaajunnaarnersiutillillu tikilluaqqusaapput. Aamma illit taamatut kammattoorusupputit, Cecilia? Suu, ilaanni uanga aamma kammattorusoqaakka. Imaannginnami utoqqaanersiaqaleraanni imaluunniit siusinaarluni pensionersimagaanni imaassanngilaq tassa naammassivunga suliunnaarpunga. Aamma taamaannginnami inuuneq ingerlaqqittoriaqarami. Tassaappullu ullumikkut takutissinnaasagut aallakaatitsinerli naavitsinnagu oqaatigilaassavarput Sisimiut TV ilaasortaminut bingortitsissammat sapaatiuppat maajip 31-ani ualikkut nalunaaqutaq tallimanut. Eqqugassat kingulliit 15.000 koruuniussapput, Super Mini Bingomilu 4.000 koruunit. Bingoqataalluarniarisi. Una aallakaatitaq sisamanngornikkut tassa unnukkut aallakaatinneqartarpoq. Aqaguanilu tallimanngornermi aallakaateqqinneqartarluni. Tallimanngornermili ullaakkut immiussinissaq pissutigalugu aallakaatitassaq sapaatiuppat tallimat qeqqanut aallakaateqqinneqarumaarpoq aammalu ataasinngorpat ullaatungaani qulinut. Unnussiorluarniarisi. Through my day, but I can't Merci beaucoup. Nakormik. Qujanaq. Aallakaatitassiat taamatut qulequtallit illoqarfiga. Assigiinngitsorpassuarnik sammivilerluni suliarineqarsinnaapput. Eqqaamaniarparalu ukiut siuliini aallakaatitassiani tassa tamaanimiuugamik qulequtalinni inuit ataasiakkaat sammineqartartut illoqarfimmik imaluunniit tamaanimiutut inuunermik peroriartorfimmik assigisaanillu unikkaartinneqarlutillu oqaluttuartinneqartut. Uani inuit assigiinngitsut illoqarfimmi Sisimiormiunit illoqarfigamik qulequtalimmik sammillatsiassavagut. Siullerlu sammisarput illoqarfimmi qanoq nuannarisaanit aperigatsinni akissutaa eqqumiiginarsinnaagaluarpoq illoqarfimmut tunngarpianngimmat, tassami ima akivoq. Tassa nuannarisakka qaqqat assut nuannarisaqaagut aasakkut cykelerfigissallugit taavalu ukiukkut sisorarfigissallugit assut Sisimiuni alutornarluinnarput taakkua alutornaqutaapput. Tassami nuannarigakkit aamma qallortarsimassavatit? Ilaana qallortaqaagut. Tassa qaqqat qimanneq ajorpagut taama oqarsinnaavugut. Oqarputit cykelerfigisarsimallugit tassa aqqusineqanngikkaluarpoq qanoq cykelerfigineqarsinnaasarami? Tassa qallorfigisarpagut cykelinik Nasaasaamut qallornikuuvugut, suu, qallortarnikuuvugut alanngorsualiarlutalu cykelinik. Cykelit samminaqaat aasakkut. Sisimiut illoqarfia qaqqanik ungaluneqarsimasutut immaqa immaqa taanna pinerunnguatsiarpoq. Suu, tassa amerlasuunik qaqqaqariaratta qanoq taassanerpara, qaqqanik alutornartorpassuarnik ulikkaarpugut ilaana. Sisorarfissarpassuit, periarfissarpassuupput, qinigassallu aamakkorsuit. Tassa qaqaqartilluta susassaaleqinavianngilatit? Tassa taamaappoq. Assut alutornartaqaaq, susassaaleqinavianngikkallarpugut. Pinngortitami nuannarisaqartuulluni illoqarfik qimalaarlugu qaqqanik pisuttuartarneq nunatsinni takornartaanngilaq. Meeraanermiit inuusuttuunermut inersimasunngornermut tassami timi peqqitsillugu illoqarfik qimalaarlugu qulaatungaaniit periarfissaqarani isiginnaalaarlugu nuannertaqimmat. Meeraalluniuna aamma illoqarfik qimalaarlugu ukiut taamaalinerani nuniagiarneq pukukkiarnerluunniit nuannarineqartartoq. Uanilu niviarsiaqqat ilaat pukukkiarsimalluni imaluunniit nuniagiarsimalluni Sisimiunut tikilersoq naammattoorparput. Kimmierna, illoqarfik qimalaarlugu maanga angalaarsimavusi, suassiuna? Paarnartaratta. Pavani imaattoq nunameeriarluta paarnartaratta. Paarnaqarpa? Ulikkaarpoq. Nuniappisi? Kuussuarmi aamma isitakkama. Takusinnaavara aamma soorlu pukussimagunartutit nuniaannarsimagunanngilatit, paarnaq mamorpaat? Aatsaat arfineq-pingasut eqqaanni tappavungarpugut. Aatsaallu uterluta. Tassa ullaarli tappavunnarassi? Suu. Atuarfimmi, atuarfipput inuuissiorami. Pilluarit. Qujan. Illoqarfik qimalaarlugu taamatut asiarluni pukukkiartarnerup naligiileruttorpaa nuniagiartarnerullu. Unnialimigooq ukioq manna tassa aasaq manna siallerluartarnerani maannakkut paarnat tunguarnisseruttulerput. Piffissarlu ungasinngitsoq qaangiuppanaasiit qaarutilissapput. Tassa maannakkut paarnartarniaraanni piffissanngorluinnannguatsiarpoq. Asiarneq uani siulliit marluk oqaloqatigisatta nuannarisaat ilagaat. Maaniuna Sisimiuni aamma alutornaqutit ilagilersimagaat asianngikkaluarluni illoqarfiup iluani asiartutut ililluni timmissat nujuilluinnartut nerisakkiartorlugit alutorineqartalersoq. Tikeraanit aammalu nunaqqatitsinnit alutorineqartaqaarooq. Utoqqarninngaanniit meeqqanut nerisitsiartortarput assigiinngitsorpassuit alutorineqartartorujussuupput. Ilaanni isiginnaarajoortarput ingillutik maani tamakku. Alutornartarnermimmi aamma. Sutortinneqartarpammi taava? Qaqortuliat. Assigiinngitsorpassuit tiggaliat ilaanni massakkut tiggaliartorput. Qaqortulianerusut nerisittarpaat Tiggaliorfimminngaanniit sinikut aasaramik akeqanngitsut. Tassa ukiorpaaluit matuma siorna qerlutut siulliit maanga takkuttalerput. Amerliartorneri malunnarpat? Amerliartorneri malunnarput suu. Siullermik ikittuaraasaraluarami takuteqqaartaramik, takuteqqaartarallarmata. Massakkut amerlatsikkaluttuinnaramik. Tassalu alutorineqarluarlutik. Qanoq innarlisaarfigineqarneq ajorput taava? Ilaanni immaqa tamakku inuusuttuaraanerusut, atuartut anginerusut tamakku kisimi pileriisuttarunnaraluarput. Kisianni takuaatsit ingerlaannaq milloortulluni pikanngaanniit suaartarpugut millooqqunagit. Tassa qeerlutuinnaat maaniittarput taava? Ilaanni mitit takkuttarput naajallu. Ukiariartornerani ingammik. Illoqarfiup iluani periarfissat assigiinngitsut soorlu uani qeerlutuunit nerisitsisarnerit Sisimiuni periarfissat ilagilluarpaat aammalu alutorineqartut ilagilluarlugu amerliartuinnarlutillu alutorinillutillu nerisitsiartortartut. Taamaattumik timmissat uani takullatsiakkagut amerliartuinnavipput illoqarfitsinni. Ukiut ingerlaneranni ukiut tamarluinnaasa isikkamik arsaalluni unammersuartarnerit ingerlanneqartarput. Aammalumi Sisimiut arsaattarfiat meeqqanik atorluarneqartaqaaq. Marlunnik aputsiakkut Nukannguarlu arsaatileruttortut kikkut SAK-ut? Kikkut sorliit? Soorlu os arsariaannartut. Arsariallattaartarpisi? Suu. Aputsiaq, marluliaqatillu iligiittuaannarpisi? Naa. Aamma akarilaartarpusi aat? Suu. Kikkut kina ajugaanerusarpa? Us. Qanoq, imaat arsariartigisarpisi maanga? Us. Silagikkaanga immaqa. Immaqa. Nukannguaq illit ajugaaffigillattaartarpiuk qatanngutit? Us. Naa. Maani qanoq arsartigisarpisi? Us. Ullut tamangajaasa? Naa. Ullormut insikut. Ullormut ilaanni maanga taamaallaat arsarilaaginnartarpusi aat? Suu. Ilaasortaaffeqarpisi arlaannik? Arlaannik ilaasortaaffeqarpisi SAK S-68 imaluunniit arlaat? SAK ilaanni. Ajunngilaq, arsaalluarniarisi? Suu. Silagitsillugu meeqqat silami aliikkutassanik assigiinngitsunik atuilluartarnerat sinerissami aamma tamani atorluarneqartarpoq. Sisimiullu arsaattarfiat maluginiartarparput ullut tamarluinnangajaasa silagitsillugu atorluarneqartaqisoq. Ilaalli isersimaannarlutik imminut aliikkusersoqatigiittarput. Sinerissamilu tusaamaneqarluartut ilaat Sisimiut tusaataat ullaarnganiit ualeq ilaatigullumi unnuttalerlugu aallakaatitsisarpoq. Aamma meeqqanut inuuiortitsisarluni. Aallakaatitseruttulersut uani pulaarpagut. Inuuiortitsisoq Susanne Sivertsen, akunnerusuppallalaarlatsi tassa, Sisimiut tusaataatigut inuuiortitsineq sapaatip akunneri tamaasa meeqqanut ingerlanneqartarpoq. Peqataaffilluarneqartarpa? Suu, meeqqat amerlasoorujussuit ilai peqataanngitsoortarput, amerlasuut tassa peqataasarput. Ilai tiguniarpagut. Tassami piffissaq peqqutaasarami ilaatigut. Aamma ilaatigut ikileriasaartarput. Qanoq amerlatigeriarluni sapaatip akunnerani meeqqat taamatut inuuiortinneqartarput? Una pappilia immaqa 15-it missaanni qulilluunniit tamaluma missaanni innerusarput. Sapaatip akunneranut ataasiarluni inuuiortitsineq ingerlanneqartarpoq aamma. Suu, tassa. Meeqqat sungiulluarsimannguatsiarpaat taamatut oqaatigukkoortarneq? Suu, tamakkua kissaatiginerusaat immaqa tusarusuinnarlugit aamma taakkua apeqqutaalaarlutik tassa peqataasarput. Nuannarilluartarpaat aamma. Illit aamma Sisimiut tusaataat aallarteqqaarmalli immaqa niviarsiaraanerullugit malinnaaffigilluarsimannguatsiarpit? Taamatuussak. Taamatuussak. Suu. Malunnarpoq teknikkeqarnak taamatut illit nammineq teknikkikkut ingerlatillutillu inuuiortitsisutit akunnattoorfeqartarpat? Naa, ilikkaatinniarnikuuara. Allaqqamut nalorsaatereerlugu kingusinnaani sungiulluarnikuuara. Qanoq misigisimanartarpa illoqarfimmi taamatut nalunagu inupparujussuarnik tusaaneqarluni? Tassa kisimiikkaangama soorlu kisima tamaaneerusaartunga allamik. Tassa kisimi oqaloqatisaqaannartarlunga kisimi allamik naamik. Nalusarparaluunniit tusarnaarnerarlunga inuit eqqarsaatigerpiarneq ajorpakka. Oqaloqatigisatit taamaallaat taakkua pingaartinneruatit oqaloqatiginissaat. Suu. Ajunngilaq, qujanaq akunnerusilaaratsigu, tullinnguutit immaqa piareersalinnguatsiarakku. Suu. Bye. Ukiut ingerlaneranni namminersorlutik niuertarfiutillit illoqarfimmi sunniuteqarluartarput. Ilaatigullu assigiinngitsorpassuarnik nioqquteqartarnermikkut illoqarfimmiuinnaanngitsunut aamma tikeraanut takornariassanullu kiffartuussilluartarlutik. Taamaalluinnarpoq, upernaaq mannamiilli malunniukkami Sisimiuni takornariassat taavalu tikeraat annertoorujussuarmik ukioq manna malugaagut tamaaniittoqartoq asanaavillugu, aap. Tassa taava ulappunnerit annertunerungaatsiarsimasapput. Taamaalluinnarpoq. Imaannaanngitsorsuuvoq aasaq manna upernaaminngaanniit aasaq ukiariartornerani maani ulapputeqaagut soorlu. Illoqarfitsinni taamatut namminersortunut niuertarfiuteqarluni qanoq maluginiarnartarpa, innuttaasut siniarnerusarpat? Tassa soorunami uagut maani pisiassaatigut assigiinngitsorujussuupput naatsaninngaanniit qerisut nillataartut, snacksisuutavaani, tunissutissat, videot assigiinngitsorpassuupput. Taamaammat takkuteqartartut maanga tikittoqaraangat imaluunniit takornariaqaraangat sinerissaminngaanniilluunniit sinersortai takkukkaangat assorujussuaq ininni pulaartoqartarpugut maanga. Tassa tamakkua immaqa pissutigalugu assigiinngitsorpassuarnik tuniniaavarput. Maluginiartarpara soorlu aamma aasap ilaanni nunatta sineriaani imaluunniit nunatsinni nalliuttorsiutigineqartartut annertooq pinngitsoorneqarsinnaajunnaalereernikoq apersortitsineq nallileraangat imaluunniit apersortittoqaraangat niuertarfik manna Centrum Kiosk inulerujussuusartoq ilapputinnguatsiartarput tamatuma ilaa. Tassa taamaappoq. Tassa assigiinngitsunik makkua soorlu tunissutissanik pilluaqqussutinik naasunik assigiinngitsunik pisiniakaasartorsuupput maanga. Taava taamaalillunga tamakkua nalliukkaangata ulapittaqaagut. Naggataata tungaatigut niuertarfik una Qimalaanngualaarlu Tori, illit illoqarfittut maani najuukkanni suna illit nuannarinerpaasutut oqaatigisinnaaviuk? Tassa qimalaassagaanni qanoq, annertoorujussuuvoq, annikitsuararsuuvoq uanga maani sulinermi piffissaqarpiarneq ajorama, kisianni tassa soorunalimi tunniussinnaasat Kalaallit Nunatta aasaq ingasummi nuannarisorujussuuara sineriassuarput. Nunatsinni ukiuni kingullerni takornariassanit sullissisarneq annertusarneqartorujussuusoq ilisimaneqarluarpoq. Takornariartitsisarnerit sinerissami annerusumik minnerusumilluunniit aasaanerani ukiuuneranilu ingerlanneqarluartarlutik. Maani Sisimiuni ukiuugaluartoq, upernaagaluartoq, aasaagaluartoq, ukiaagaluartorluunniit takornariassanik sullissisarneq aammalu takornariartitsisarneq ingerlanneqarluartarpoq. Ukiuunerani aasaaneranilu Kangerlussuarmiit Sisimiunut qimussiussillunilu pisuttuartitsisarnerit ingerlanneqarluartarput. Taavalu aamma sinerissatsinni umiarsuarnit tikinneqartarnerput takornariassanit annertusiartuinnarpoq. Arctic Circle Tours Sisimiuni takornariassanit sullissivik alakkatsiarparput ingerlatsisualu Lise aperalutigu ukioq manna takornariassanit imaluunniit aasaq manna takornariassanit sullissineq qanoq ingerlasimanersoq. Suu, ataatsimik isigalugu ajunngilaq. Ukua angalaqatigiikkuutaat gruppinik taasartakkagut ikinnerusutut ipput. Kisianni umiarsuit, takornariassat umiarsuaat arlallit mikinerumaartut, tassami arlaqangaatsiartut maaniipput aasaq manna. Taamaalilluni immaqa siornatigortulli amerlatigisutut oqaatigisinnaavagut. Aamma ilisimasakka naapertorlugit aamma nunaqarfitsinni Itillimut aamma arlaqqangaatsiartut umiarsuit minnerumaat tikipput amerlanerusut ukioq manna. Soorunami inussiarisarassigit oqaloqatigisarsimassavasi, suna illoqarfitsinni suna alutoralugu unnersiortarpat? Tassa malunnarpoq, aamma malunnarsigaluttuinnarpoq pinngortitaq taavalu aamma kulturitsinnut tunngasut soqutiginerujussuullugit maannartartut. Qangalimi taamaapput, kisianni malunnarpoq massakkut kulturimut tunngasuni aamma, tassami inuiaqatigiit aammalu immaqa oqaluttuassartarput inuttut, tassami inuiattut kalaallisut oqaluttuassartarput taanna aamma pinerullugu aamma maannartalersoq inupparujussuit malunnarpoq. Kisiannili siullerpaajutillugu tassa pinngortitamik takusaaneq pingaartinnerullugu maannartarpoq. Taavalu Sisimiut manna aqqusaagarivaat soorlu Ilulissiartut imaluunniit Diskobugtiliartut imaluunniit Diskobugtiminngaanniit aqqusaartut amerlasoorujussuusarput. Takulluartarsoragit, imaluunniit takunnilluartarsoragit? Ilaana, unnersiortartorujussuupput aamma malunnarpoq immaqa angallaviit tamangajaasa iluarisimaarlugit, iluarisimaariartoraat malunnarpoq, imaappoq kiffartuunneqarnerat pitsanngoriartortoq. Takornariat oqaloqatiginerisigut malunnartalernikuuvoq assut. Tassami ukiorpaalussuit uanga maannakkut takornarialerigama. Taannartaa malunnaqaaq. Uani aallakaatitassiami qulequtaqartumi illoqarfiga. Sisimiut illoqarfiani innuttaasut ilamininnguit uani sammillatsiarpagut aasaanerani imaluunniit ulluinnarni sammisartagaasa ilaannit sammisaqalaarluta. Annertunerusumik sammisaqarsinnaagaluarpugut ukiup ingerlanerani illoqarfitsinni pisartut assigiinngitsorpassuit sinerissami illoqarfiit assigalugit pisartut assigalugit takutitassiaqarsinnaagaluarluta. Taamaattorli ukioq imaalimmat maannakkut ukiup taamaalinerani sammisaasinnaasut ilamininnguit sammillatsiarpagut. Neriuppugut sisimiormiuusimasunut imaluunniit sisimiuniittarsimasunut alianaartitsilaarsimassalluta. Illoqarfigummi najuukkagut sumikkaluaruttaluunniit nuannarisarpagut tikeraartakkagullu aamma nuannarilersarlutigit. Ullumikkut qujanaq, tamassilu unnussiorluassimarniarisi. Sisimiuni nakorsap Ivalu Spange Frederiksenip nakorsanngorniarluni Aarhusimi ilinniarallarami Paneeraq Noahsenip atuaqatigisimavaa. Kammagivara. Imaattoq. Soorunami sukkut tamatigut avitseqatigiittarnikuuvugut. Soorunami ila tamatta allamut sanginikuugatta ukiut kingulliit imatut attavigerujussuanngikkaluarluta takimmaarujuttaqaagut takigaangatta. Ilinniaqatigiinnerminni pisarsimasorpassuit ilamininnguinik Ivalu eqqaasaqallattaavoq, nalunngilaalu Paneeraq aalajangiussaqaraangami oqarnissaminut tunuarsimaartanngitsoq. Soorlu arlaatigut pisiffeqaratta oqarfigisarpaannga soorlu uanga oqarama uggunnaqqutinarta. Inittaa eqqaamavara ataasiaq oqarnikuusoq. Aqqusineqartillugu tamakku aqqutigineqarneq ajorput. Asiliinarsuaq aqqusiniorteqarneq ajormat. Allatulli aamma nuannisarniarlutik ilaanni nikeqatigiittarsimapput. Aniataalaarnikuugaangatta. Iluakuloortarnikooqaaq taamatut pisoqarnikuutillugu ullaakkut itiaarujorujussuartaratta. Taava una ila eqqissiveerutikanneq. Taanna atorlualeraangat isumaqatigiippilooriarluta asaarujussuapiloortarnikuuvugut. Suna tamarmi torersarlugu. Paneeraq Ivalulu 2013-imi nakorsanngorlutik soraarummeereeramik marluullutik Nuummi suleqatigiissimapput. Nalunngisarillualereernikuugamillu ilaatigut privatimik naapittarlutik Paneerarlu nuannisallaqqissuusoq Ivalu oqarpoq. Arnat tissinakujuttoq. Trallakalaallaqqilaarsinnaasoq immaqa ataatsimooraangat privatimi. Kisianni suliffimminut tunniusimasorujussuaq. Una qallunaaq oqaasii atorlugu meget struktureret. Tassa soorlu ila arlaannik anguniagassaqassaguni pilersitassaqaraangani siumut takorluuereerluni inississorluaffaarereeriarlugu taava tassa naammassinissaata tungaanut inaarsiniartartoq. Massakkut illoqarfeqatigiikkunnaarnikuugamik naapittarnitik akuttorsimapput nakorsatulli sulinerminnut tunngasunik attaveqatigiittarlutik. Taava professionelimik attavigiinnerusarpugut kisianni Nuummiikkaangatta tassa soorunami ataatsimoorfeqartarpugut. Tassani tamatigut immaqa ataatsimoornitsinni pingaarnerpaaq ilagisarpaat kaffi. Ivalu Paneeqqallu nakorsanngoqatigisimasaat Nikki ph.d.-nngorniutiminik saqqummiilermat Ivalu Paneerarlu najuussimapput. Tassanngaanniit aalaalutsivinnanngorami kikkut tamarmik. Apersunaana. Aa, takuuk, takuuk, Sermitsiami. Sanilererujoorlugu inuttaa oqaaseqanngitsoq. Sunaaffa Paneeraq neriussimagaluartoq nakorsaanninngortussanngornini aatsaat kingusinnerulaakkut saqqummiunneqassasoq. Taava imatut oqarsimagaluartoq neriuutigigaluarlugu aatsaat ataasinngornermi saqqummiunneqassasoq. Nikkimut ulloritikkusunnermi. Kisianni tamatta nuannateqaagut. Torrak. Tulluarnerpaarpaarpaar tassunga. Ila imatut strukturererpoq. Struktureriillaqqittupilussuuvoq. Tassa taanna pisariaqartorujussuugami taamatut atorfeqassagaanni. Aaqqissuineri, misissuineri, suna tamarmi tamakku atugaasorujussuugami tassani. Kisiannilu aamma nunatsinnut, taava kalaallinut uummateqarluarluni. Taamaakkami tassa tassunga tulluarnerpaarpaatut takorloorpara. Paneeraq atorfinimmat Ivalu pilluaqqoreeraluarlugu ima naggasiivoq. Ai Paneeraq. Nuummiilluta ila tassani paasigatsigit, nakorsaanninngorsimasutit tassani pilluaqqorujussuareeraluarpakka. Kisianni pilluarit oqarnittut tassa tulluarnerpaarpaagut tassunga atorfimmut. Sorlak 1984-imi pilersinneqarnermi kingorna assigiinngitsorpassuarnik suliniuteqartarpoq, suliniutillu ukiuni makkunani suli ingerlanneqartuarput. Suliniutit assigiinngitsuusarput assersuutigalugu imminut toqunnissami eqqarsaateqartumik oqaloqatiginneriaatsimik pikkorissaaneq, sassarsinnaanermik pikkorissaaneq, aammalu upernaaq Qaanaami 7. klassit, Nuummilu 7. klassit naapisinnikuuagut kulturikkut avitseqatigiissillugit. Sapinngisamik siammasitsuutittarpagut uku eqqorniarsaralugit meqinuusuttullu nunatsinniittut timersornermut aallutaqanngitsortai. Ima arlaatigut sakkussanik pisinnaaniassammata. Nammineq sassarsinnaaneq inuiaqatigiinnillu soqutiginnilersitsinissaq Sorlammi suliniutigineqartuarsimapput amerlasuunut iluaqutaasarlutik. Inuttut ineriartuutigisorujussuusarpaasut, allat inuiaqatigiinni politikkikkut atorfilittatut inissisimasumik qaffasissumik inissisimasut amerlasoorujussuupput. Taamaattumik isumaqarpunga Sorlak inuttut sassarnissamut pikkorissaasarnermigut taavalu inuiaqatigiinni oqallitsitsisarnerminut tamanna angusaq kusanartutut isigisinnaallugu. Sorlammulli aningaasaliissutaasartut ukiuni kingullerni ikilisimapput, tamatumalu kingunerisaanik ullormut akunnerni sisamaannarni Sorlak allaffimmioqalerluni. Siulersuisut kissaatiginartikkaluarpaat allaffimmioq akunnerni arfineq-pingasuni sulisassasoq suliniutit ingerlanneqartarnerinut allaffimmioq pingaaruteqarmat. Tassani ataqatigiissaarinerit ingerlalluarpata taava soorunami malitsigisussaavaat suliniutit pitsaanerusumik kinguneqarnissaat. Kisianni aamma suliniutit malugivarput sinerissami inuusuttorpassuit amigaatigisaraat taakkulu sakkussaanik tunineqarnissaat aamma Sorlaat suliassaat ilagivaat. Ukulu siulersuisut nammineq kajumissutsiminnik ingerlatsillutik Sorlak ingerlappaat taakkulu kajumissuteqarnerat pissutaalluni suli Sorlak ingerlavoq qujanartumik. Siulersuisut allaffimmilu ikiorterput eqqarsaatigalugu suliaq kusanartumik naammassisarpagut. Kisianni allaffissornermut tunngatillugu 8 tiimit sulisoqarnissaa pisariaqartittorujussuuarput. Ullup affaannaani sulisoqarpugut taannalu ajoraluartumik naammanngilaq. Qulutannguaq ukiuni 12-inni Sorlammi siulersueqataasimavoq siulittaasuusimallunilu. Sorlak aningaasaliiffigineqarnerusartuuppat qularinngilaa suliniutitik amerlanerusut ingerlassinnaagitik. Pinaveersaartitsinerit sammisassaqartitsisarnissamullu suliniutit ingerlanneqartuarnissaat politikerit pisortallumi oqaatigiuartarmatigit. Tassami suliniutit annertuunerusut suli maannaminngaanniit aaqqissuussinnaagaluarpagut. Taavalu politikerit oqariartortuarlutik pinaveersaartitsineq annertuneq aallunnerusariaqarlugu. Kisianni tassani aamma ataqatigiinnginnami oqariartuutit politikerillu timitaliiniarnerlu taanna nikingasorujussuuvoq. Taamaattumik politikerit pimoorunnerusariaqarpaat piumassutsiminnik suliniuteqartut tamakkua annertunerusumik tapersersussallugit. Inuiaqatigiinnut annertoorujussuarmik iluaqutaasarpoq, pinaveersaartitsineq annertuvoq sunniuteqartarpoq. Taamaattumik inuusuttut aamma suffissaaleqisarnerat uagut Sorlamminngaanniit periarfissanik assigiinngitsunik suliniutinillu suliaqartarnerput assut iluaqutigisaqaat. Aningaasaliiffigineqarnerusarnissartilli utaqqiinnarnianngilaat ukiunilu aggersuni amerlasuuni Sorlaap ingerlaannarsinnaanera upperaat. Massakkullu unamminartumiikkaluarluta aamma inuit piumassuseqarneratigut ingerlavoq. Taamaattumik siunissami pitsaanerusumik atugaqalernissaq Sorlamminngaanniit sulissutigivarput. Neriuppunga aamma taanna piviusunngussasoq anguniarparpullu. Aamma ima nunatsinni taamatut siunnersuisoqatigiiffimmik peqarnissaq nunatta pisariaqartilluinnarpaa. Pingaartumik politikkikkut attuumassuteqanngitsumik suliniutit allallu ingerlasarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Massakkut mobiilit allallu spillit atugaanerisa pissutigisaannik peqatigiiffinnut soqutiginninnerit appariaallangaatsiarnikuupput. Taamaattumik taanna eqqarsaatigissagaanni ukiuni 20-ni tulliuttuni uanga nalileruminaatsilaarpara kisianni piffissaq ungasinnerusoq, qaninnerusoq eqqarsaatigissagaanni ingerlalluarsinnaavoq suli. Ujarak taaguutigalugu nipilersortartoq Steen Olsen siullermeerluni erinnanik aqqanilinnik saqqummersitsivoq, nipilersuutit atorneqartut tamaasa nammineq nipilersorlugit erinarsorlunilu. Guitar immiuteqqaarlugu bassi. Taava trommit sammilertarpakka. Taava trommit immiuteriaraangakkit bassilu guitarerlu peeqqittarput taava aallaqqaataaninngaanneerlugit. Bassi immiuteriarlugu guitari pattanneq erinarsorneq. Taava. Immiussinermini kisimiikkami namminerlu nipigissartarlugit ingammik tumerparpaalersuineq pisariulaartarsimavoq. Immiuteqqaariarlugu taamaattoq tusarnaariarlugu nipaa allanngorteriarlugu taamatut utertaqattaarnarsinnaagami. Ingammik trommit. Steenip immiussai amerlanerit Kaali Olsenip erinniaralugillu taalliarai immiunnerinilu erinnat sukkassusiisa allanngortilaartarnissaannut periarfissaqartinneqarsimavoq. Kiffaanngissuseqarlunga suliarisinnaagakkit uannut naleqqussarlugit. Taamatut suliarinikuugakkit aamma tusaagami ingerlaannaq, torragisarpai. Erinnat immiussat amerlasuut taktiisa akuttoqatigiissaarluarnissaat pingaartinneqartaraluartoq Steenimut taanna pingaarnerpaasimanngilaq, toqqaannartumik nipilersorpalaartuunissaat pingaartikkamiuk. Taktia imatut ingerlalaarsinnaavoq. Ila, soorlu immaqa 80-ikkut 90-ikkunni immiutut. Aamma taanna eqqorniarsarigakkit nipeq, nutaanngitsoq. Taannartaa uanga aamma torragingaatsiarpara soorlu qangatut uternermut periutsinut suna tamaat kusassarujussuaqinagu. Misigissutsit tassani pilersut atorneri uanga taannartaa torragisorujussuuara. Steenip immiussinerani Kaali soorunami malinnaasarsimavoq oqarlunili akulerunnaveersaartarsimalluni. Nipilersornerata qanoq imaat ingerlarnga. Takorloorsimanngisannik, takorlooqqissaarsimanngisannik inerneqarpoq. Taanna assut nuannerpoq. Tassa kisianni kiffaanngissuseqartinnikuuara oqarnaveersaarlunga imaassanngilaq. Taanna akuleruffiginaveersaaqqissaarnikuuara. Erinnalli ilaat ataaseq sukkavallaartutut Kaalip nalilersimavaa taallaanut naleqqutippallaarnagu. Kisianni ataaseq aamma Steni sukkanaarujussuara, okay, ataasiarlunga narruvunga. Soorlu qiimarpaluttorujussuarmik sanagamiuk taallaanup soorlu imaappaluttoq. H.P. Paula Christensen erinnanut marlunnut erinnioqataasimavoq, erinarlu ataaseq nammineq erinniorlugu, Kaalip taalliani tassunga erinassaarummagu, Stenillu tassunga immiussaa naammagisimaarpaa. Taallaq ersarilluni erinnamut tulluuttuulluni taanna torrallarujussuaqqavaa. Oqartariaqarpunga uagutsinnilluni torrallannerugami. Ila, ima, tassami inissavimminut inissittuusigami. Stenip namminiussuseqarluni namminerlu ilisarnaateqarluni immiussani tusaaneqarsinnaanissaa saqqummersitami anguniagaasimavoq. Taamaalilluni aamma Stenip tunniussaa erinniuqataasutullusooq, aaqqissuisooqataasutullu, taamaalillunilu aamma Stenip pigeqqinnaalerlugit erinnat taalliallu. Taamatut inerneqarnera uanga torragilaartorujussuuara. Tulluusimaarutigalugulu. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi juunip sisamaani 2015. Ullumikkut takutisassatsinni siulliullugu sammissavarput danskit naalagaaffiata illersornissamut ingerlatsivia qallunaatut taaneqartartoq Forsvaret. Taakkua sulisui ulluni makkunani sinerissatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni angalaarput. ilinniartussarsiorlutik aammalu timikkut pisinnaasatigut misileraallutik. Ullumikkullu Sisimiuniipput taakkualu ualermanna alakkarpagut. Vi startede klokken 9 i morges her i Sisimiut, hvor vi startede med at give, cirka 50 unge var der til stede her i idrætshallen, hvor de fik en briefing om forsvaret generelt, hvad forsvaret laver heroppe, og så omkring uddannelserne i forsvaret, værnepligtsuddannelser og professionelle uddannelser. Og så her efter frokost, der er vi så gået i gang med at lave fysisk afprøvning og afprøvning i dansk og engelsk. Og foreløbig så kan vi sige omkring den fysiske afprøvning, at det er gået rigtig godt. Dem, der har været ude at løbe, har alle sammen bestået forsvarets krav på 2400 meter på 12 minutter, så det er meget fornemt. Og det har vi ikke set før i Grønland, så de er faktisk i god fysisk form her i Sisimiut. Hvad det så skyldes, det ved vi ikke rigtigt, men i hvert fald er man i god form her i byen. Hvordan fornemmer du de unge? Er de interesserede i forsvaret? Jeg synes, de er meget interesserede her i Sisimiut. De spørger meget til uddannelserne. De spørger meget til, hvordan man kommer ind, og så fortæller vi så, hvilke muligheder de har, og karrieremuligheder. Så jeg synes, der er stor interesse her i byen. Nu har I turneret rundt om Grønland, fra Østgrønland, og så skal I helt nordpå. Hvordan ser det generelt ud, når vi kigger på interessen? Jamen, jeg synes faktisk, da vi startede nede i Qaqortoq, der var ikke så mange, der var dernede. Men så havde vi så KNR på og til at lave noget om aftenen i nyhederne, og det har jo så givet en enorm effekt, fordi pludselig kom der over 100, da vi var over i Tasiilaq, og i Nuuk her for 2 dage siden var der 75. Så vi er meget tilfredse med, hvor mange der er. I forventer vel også at have nogle unge med til den her uddannelse inden for forsvaret? Ja, vi håber jo, vi besøger jo syv forskellige byer i Grønland her i 2015, og vi håber selvfølgelig, at der er mange unge grønlændere, både mænd og piger, som har lyst til at søge uddannelser i forsvaret. Det er svært at sige, hvor mange vi får ind, men jeg håber, der er et sted mellem 50 og 100 unge her fra Grønland har lyst til at søge om en uddannelse i forsvaret. Men vi må se resultaterne hen ad vejen, hvor mange der søger, så vi håber bare at se så mange som muligt heroppe fra. Men vi kommer jo videre til nogle andre byer nordpå nu. Vi skal til Aasiaat, og vi skal til Ilulissat, og vi slutter af oppe i Upernavik den 10. juni, hvor vi også håber at se mange oppe i de tre byer. Men vi er meget tilfredse med den opbakning, vi har fået heroppe i Grønland. Der er rigtig mange, der gerne vil besøge os. God tur. Tak skal du have. Fire, tre, to, en, nu! Hans Jakob, misilitseqqammerpusi. Qanoq ippa ilinnut? Uani assut sakkortunaalaarpara nuannera peqqutigalugu nuffasileruttortunga aatsaat misilitsillugu. Misilitsikkumasunut ilaasimagavit soqutigisaraajuk una ilinniagassaq? Tassa qangali ujartortuaraluarpara aatsaat periarfissanikkiartulerpunga. Imaappa aqqutigerusussinnaavat ilinniarfigissallugu? Suu. Hansina, illit kingungaatsiarputit aamma arpakkavit, naak træningskooqanngikkaluarlutit arpakkavit. Qanoq ippa apuukkavit? Qasunarpoq. Pikkunanaarpara qarleqarlungalu skooqaannariarama. Misilitsinneq sakkortugaajuk? Misilitsinngitsoorpunga kingusinaalaartoorama. Kisianni misilitsissinnaagaluarpunga suli aallerneqarpoq. Unami arpanneq misilitsiffigaat tassa qanoruna, 12 minutsit ingerlanerani taanna anguniagassaq angumereqqarpat ajorsimanngilaq. Aap. 6.25. Meget flot tid. Rigtig flot tid. 6.30. I skal ud på sidst. Hvor mange minutter har vi tilbage? 6.32. I ligger halvandet minut under kravet. Det er rigtig flot. Rundt om mig, ud på sidste turen. 6.38. Sidste turen. Afsted med jer. 49 illimmi. Qanoq ippa apuukkavit? Arpakkama qasunarpoq kisianni ajunngilaq apuuppunga. Sakkortuvoq. Misilitsinneq taanna sakkortuvoq aamma tamaasigalugu? Ilai sakkortupput, ilai tassami sungiusaraangattaaq atortarakkit kisianni sakkortuvoq suu. Ilinniarfigissallugu soqutigaajuk? Suu. Soormi taava? Nuannerunartikkakku. Tassami nuannerunartillugu. 7.10. 7.15. Meget flot om mig, og så afsted på sidste turen. Asinara aamma illit ilinniarfigerussinnaagakku? Suu, soqutigivara. Sakkutuuinnaannik ajormatagooq aamma ilinniagassanut allanut periarfissinneqartarmata suna alla soqutigigakku aamma? Suli naluara kisianni inissipajaareeraluarpakka. Aasiakku illimmi taassuma iluani arlaannik ilinniagaqartarmata sunngorusussinnaallutit aamma? Tassa eqqarsaatinniippoq aatsaat. Massakkut nittartagartigut misissullattaarpoq. 10.30, fornem tid. Hvem kommer først? 10.35. 10.36. 10.40. 10.40 på begge to. 10.40. Meget fornem tid. Illimmi, Knud Frederik, suna ilinniarusussinnaaviuk aamma? Naluara paasiumaarpara iserfigiukkit tamakkua misissullattaarumaarpara. Iluatsitsilluarisi, qujanaq. Det er en rigtig flot tid, du laver. Rigtig fin tid. 11.30. Ind i mål her. 11.35. Meget flot tid. Fint, fint. Så skal I spurte. Qeqqata Kommuniani isumaginninnermut sullissisut sapaatip akunnerata siuliani isumasioqatigiissitsinneqarput Taseralimmi ingerlanneqartumik, sulisullu taakku Sisimiuninngaanneerlutillu Maniitsuminngaanneerput. Atorfilittat, politikerit ilaatigut aamma tamakku peqataapput. Isumasioqatigiissitsisimaneq pillugu ilaqutariinnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Alfred Olsen siullermik imatut apeqquteqarfigaara. Nalunaarummi atuarpara nalilersueqqittoqartariaqarmat tamanna isumasioqatigiinneq ingerlanneqartoq. Sumununa killittoqarsimammat isumasioqatigiittoqartariaqartoq? Qeqqata Kommuninngorattali ilaqutariinnerup ataani, tassa sociali ataani, inupparujussuit assigiinngitsuni suleqatigiipput. Qeqqata Kommunia tamatta nalunngilarput Maniitsoq Sisimiullu nunaqarfiilu. Taamaattumik suleriaaseq eqqartorsimavarput tassaavoq meeraq inunngunnginneraninngaanniit utoqqarsuanngorluni inuunissaanut ilaqutariinnut politikkimi nalilersuineq. Tassani soorlu peqqinnissaqarfimminngaanneertoqarpoq. Namminersornerullutik Oqartussaninngaanneersoqarpoq. Taavalu aamma innarluutinik tunngatillugu aamma Namminersornerullutik Oqartussani IPS-iminngaanneersoqarluni. Taava aamma immikkoortortaqarfinni assigiinngitsuni pisortaasut aamma ilaapput. Taamaalilluta nalilersuinerput sukumiisorujussuarmik ingerlanneqarsimavoq. Ilaatigut paasisagatta ilagaat suleqatigiinneq pitsaanerusariaqartoq. Ilaatigut immaqa utaqqivallaartarpugut immitsinnut. Kisianni aamma maluginiarniakkami ilaat taamatut inupparujussuit naapeqatigiinneranni imminnut paasitittut suliatit qanoq ingerlasartut. Taamaalillutik kikkut una suliaq naammassigukku sumut ingerlaqqissava. Tamakku assigiinngitsut suliassat saqqummiussuunneqarput. Taavalu aamma innarluutinik tunngatillugu aamma innarluutinik siunnersuisoqatigiit ilaapput. Aamma utoqqarninngaanniit siunnersuisoqatigiinninngaanniit aamma ilaasoqarluni. Taamaalilluta Qeqqata Kommuniani ukiuni immaqa tallimani arfinilinni siunissami qanoq isikkulimmik ilaqutariinnut politikkimi pilersitsisinnaaneq taamaalillugu paaseqatigiissutigaarput. Taassuma iluani immikkoortut assigiinngitsorpaaluupput meeqqeriviit, atuarfiit, utoqqarnut sullissivii, inunnik isumaginninni assigiinngitsorpaaluillu. Sutigununa pitsanngorsaasoqartariaqartoq arlaat assersuuteqarfigissagaanni? Soorlu meeqqanut tunngatillugu meeraq arlaatigut ajornartorsiorpat assersuutigiinnarlugu atuarfimmiippat, taava atuarfimmi soorunami atuarfiup ilinniartitsisoq pisortaa taavalu tassani angajoqqaaq akiussaasoq attavigisussaavaa, tassalu suliassaq aallartittussaavoq. Taavalu taakku soorunami suliassartik naammasseqqaassavaat. Imatut oqaratik socialimi miloriupparput. Tassa suliassaq naammassissavaat, inatsimmi malillugu suliassat tassani suleqqaartariaqassavaat. Imaappoq eqaannerusumik ingerlatsisoqartariaqarpoq tamakkuninnga ajornartorsiutinik qaangiiniaraanni suliaqarniaraanni. Ja, pingaartorujussuuvoq kukkunani ingerlatsinissaq. Tassa kukkusumik ingerlatsigaata suliassaq naqqaninngaanniit aallarteqqittarpoq. Taamaalilluta immaqa Sukkavallaartumik periuseqartarsimavoq ilaatigut. Immaqa sukkasuumik eqqissisimanerusumik suleriaaseq pilersittariaqarparput. Inunnik isumaginninnerup iluani aamma ukiorpassuarni naammattuugassaajuartarpoq suliassat oqimaatsit innuttaasuninngaanniit ilaatigut aamma naammagittaalliuteqarfigineqartartut kommunip tungaanut soorlu sullinneqarneri tamakkua arriigalugit imaluunniit soorlu naammagittaalliorfigalugit tamakkununnga tunngasut aamma sukumiisumik eqqartorpisigit? Ilaatigut suleriaatsitta soorunami iluarsinissaa tassani eqqartorparput. Suleqatigiit assigiinngitsut soorlu meeqqanut tunngasuut suliaqartut tassa tværfaglig arbejdsgruppemi ingerlasaraanni aatsaat taakku naammassigaangata ilaqutariinnarmut ataatsimiititaliamut aalajangigassagaata aalajangigassanngorlutik ingerlareerlutik. Kisianni aamma taamatut iliortoqartinnagu aamma periusissamik pilersaarummik meeqqamut tunngasumik aammalu angajoqqaat suleqatigalugit tassani pilersaarummik aamma suliaqaqqaartussaapput. Tamakkua assigiinngitsut periutsit sukumiisumik eqqartorneqarput assigiinngitsunik ilisimasalinnik. Tassa utoqqalinersiutillit 298. 80-ininngaanniit 84-inik ukiut 35 Maniitsumi. Taava katillugit maannakkut 30-nik utoqqarnut inissaateqarpugut. 36-mut inissaateqarpugut, taakkunannga ini ataaseq pasuersaartartutut atorneqarluni. Afdeling B, innarluutillit inaat, arfineq-pingasut aamma inissillugit. Taavalu afdeling F, kuivartunngortut inaat. Suliffeqarfiit qanoruna pitsaanerusumik suleqatigiitsinnissaat tamatta isumaqatigiissutit siunniuteqassapput. Qeqqata Kommuniani isumaginninnerup iluani suliassat tamakkua aatsaat taama sukumiitigisumik eqqartorneqartut oqaatigivat Qeqqata Kommunia pilersinneqarmalli. Una isumasioqatigiinneq qanoq kinguneqartinneqassava, suliassat suut tullinnguuppat? Pitsaanerusumik suleqatigiinneq qanorlu suliassat suleqatiginninninngaanniit sumut ingerlasarneri naammassillugit tulliani nangitsiussanut suliarisarnissaat pingaaruteqarpoq. Taavalu soorunami aamma uagut politikkikkut suleriaatsitsinni inatsit malillugit ingerlatsisussaagatta aamma tassuuna politikerit sulisillu pitsaasumik suleqatigiinnissaat pingaartorujussuuvoq. Qujanaq. Ja, qujanaq. Meeqqat ulluat nunarsuatsinni juunip aallaqqaataani nalliussineqartartoq ataasinngormat malunnartinniarlugu Nalunnguarfiup Atuarfiani atuartorpassuit ilinniartitsisutut peqatigalugit kommunip allaffiata silataanukkaasimapput. Borgmester Hermann Berthelsen aggersussanik ilisimatinneqarsimanngitsoq kingusinaalaarluni anillappoq. Taakkuali oqaaseqarfigilaarpai. Ataguli taakku kommunip allaffiata silataaniimmata takusaqarfigilaariartigit. Nuannaarutigisorujussuuara taamatut ingerlaaqatigiikkassi. Aamma soorunami pissusissamisoorpoq meeqqat ulluat takutissallugu. Taamaammat siullermik tamassi pilluaqqussavassi. Neriuppunga ulloq tamassi atorluarumaarissi. Aammalu inersimasunut allanullu oqaluttuarlusi ukiut kaajallallugu meeqqat eqqaamaneqartassasut ullumikkuinnaanngitsoq. Taamaalillugu eqqaasitsissutitut ulloq manna atortassavarput. Neriuppunga ulloq atorluarumaarissi aammalu eqqaamallugu aamma meeraagaluaruttaluunniit aamma arlaatigut akisussaaffeqalaartarpugut meeraqatigut iluamik pissagatsigit, meeraqatigut kamassaarnagit, qinngasaarnagit, Kammaginiartartussaagatsigit. Neriuppunga ulloq taamatut atorluarumaarissi. Naluara maanngaanniit sumukartussaanersusi kisianni ingerlaqatigiittussaagussi. Neriuppunga aamma aqqusinermi suaartarluarumaartusi. Taamaalillusi tamassi pilluaqqoqqippassi ullorsilu atorluarisiuk. Qujanarujussuaq. Sapaatip akunnera kingulleq aallakaatitsigatta angumeranngitsuulaagarput, tassalu maajimi peqqissuugit aaqqissuussinerit ilaanni ingerlanneqartoq takusaqarfigilaassavarput, tassa maajip 23-ani Pisiffik aamma SSP arpatartut suleqatigiillutik arpatsitsinerat. Sisoraatinik ujakkaartartut peqatigiiffiat SSP aamma niuertarfik Pisiffik suleqatigiillutik maajip 23-ani illoqarfimmiuni aqqusinikkut arpatsitsipput, taaguuserneqarsimasumik Pisiffik Halvmarathon innuttaasorpassuillu arpaqataapput. Assiliisussat piareeriarpat, aalatereqqulaarumaarpaasi immaqalu arlaannik iliuuseqartilaassavaasi tassa ersissaasi tamassi. Arpatsitsineq isorartussutsinut arlalinnut peqataaffigineqarsinnaagami meeqqaniit utoqqarnut arpaqataapput. Isorartussut tassaallutik 1,5 kilometeri, 3 kilometeri, 5 kilometeri, 10 kilometeri kiisalu halvmaratoni, tassa 21,5 kilometeri. Inuillu katillutik 130 taakkununnga agguataarlutik arpaqataapput. Tre, to, en, op! Angusarineqartut tamakkerlugit taagunngikkaluarlugit siuttuusut pingasut makkuusimasut oqaluttuarisinnaavagut. Niviarsiaqqat 1,5 kilometernerani peqataasuni 34-usunit nummer et-iuvoq Aviane Fleischer, nummer to-ulluni Arnaq Kundel, nummer tre-ullunilu Tupaarnaq Grønvold. Nukappiaqqat 1,5 kilometernerani peqataasuni 19-iusuni nummer et-iuvoq Paul Bornhus, nummer to-uvoq Uno Kvist, nummer tre-ullunilu Aqqalukasik Berthelsen. 3 kilometernermi niviarsiaqqani peqataasuni quliusunit nummer et-iuvoq Parnannguaq Købmann, nummer to-uvoq Latasia B. Thorleifsen, nummer tre-uvorlu Viona Tobiassen. 3 kilometernermi nukappiaqqani peqataasuni 17-iusunit nummer et-iuvoq Isaias Rosing, nummer to-uvoq Patrick Bjørn, nummer tre-ullunilu Hans Lars Josefsen. Arnat 5 kilometernerani peqataasuni 19-iusunit nummer et-iuvoq Alida C. Rafaelsen, nummer to-uvoq Mette Hansen, nummer tre-ullunilu Merete Clausen. Angutit 5 kilometernerani peqataasuni quliusunit nummer et-iuvoq Farta Olsen, nummer to-uvoq Aqqaluaq O. Silassen, nummer tre-ullunilu Ulrik Bursen. Arnat 10 kilometernerani peqataasuni arfiniliusunit nummer et-iuvoq Karen Hansen Noersen, nummer to-uvoq Arnatsiaq Rosing, nummer tre-uvorlu Nukannguaq Olsen. Angutit 10 kilometernerani pingasut peqataapput, nummer et-iuvorlu Karl Christian Madsen, nummer to-uvoq Jonas Løventoft Jessen, nummer tre-uvorlu Nikki Løbart. Kiisalu maratonip affaanut, tassa 21,5 kilometernermi arnat sisamat peqataapput, Nummer etiuorlu Ajaja Bech Jørgensen, nummer tojuoq Arnannguaq Christiansen, nummer treullunilu Akisooq Frederiksen. Angutit maratonip affaanut arpaliunnerani peqataasut arfineq-pingasuupput. Nummer etiuorlu Enok Petersen, nummer tojuoq Christian Kreutzmann, nummer treuorlu Per Jensen. Arpaqataasuni siulersortaasut piffissaq atorsimasaat qanoq sivisutiginersut ilanngutinngilagut illoqarfiup aviisiani Sillermi aamma takuneqarsinnaammata. Tassaapput ullumikkut takutissinnaasagut, aallakaatitsineq naavitsinnagu eqqaasitsissutigilaassavarput. Sisimiut TV ilaasortaminut pinngortitsissammat arfininngorpat ualikkut nalunaaqutaq tallimanut. Eqqugassat kingulliit 12.000 koruunit taavalu Super Mini Bingomi 4.000 koruunit. Eqqaamallugu Sisimiut TV ilaasortaminut pinngortitsinissaa arfininngorpat nalunaaqutaq ualikkut tallimanut. Unnussiorluarniarisi. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi juunip aqqarngani 2015. Sisimiut TV-ata lokalimi aallakaatitsisarnerisa aasap tungaanut ingerlanneqartut una kingullersarigallassavaat, ukiassarulu aallakaatitseqqittalerumaarpugut. Tamanna qaqugorpiaq pissanersoq infokanalitsigut nalunaarutigiumaarparput. Folketingimut qineqqusaarnerit nunatsinni ingerlanneqaleruttorput, marlunngormallu unnukkut Taseralimmi qineqqusaartitsisoqarpoq malinnaalaarsimavugullu. Takussavagut partiit qinigassanngortitaasa qineqqusaartitsinerup naggaserneqarnerani naggasiutigalugit oqaatigisaat, taavalu aamma qineqqusaartut ataasiakkaarlugit minutsimik ataatsimik periarfissisimavagut imminnut ilisaritilaarnissaannik imaluunniit aamma qineqqusaaruteqalaarnissaannik. Taakku tamangajammik periarfissaannik atorpaat ataaseq kisimi pinnani. Issittoq pineqartorujussuuvoq avatangiisitsinninngaanniit Ruslandimiit allaninngaanniillu. Naalagaaffeqatigiinnerup aqqani Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut aqqusinniarnissaq. Kia noqqaassutigivara uanga namminersuliikkusukkaluarpunga. Malinneqartussaasarmata taamaammat ataasiakkaarlutik namminneq partiit maani nassuiaarsinnaavaat. Kikkummitaava sivisunerpaamik Folketingimiinnissaa sulissutiginiarpat? Suliassarpassuaqarpusi inuiaqatigiinnut kalaalerpassuarnut tappavaniittunut. Neriuppunga kalaaliunermi eqqusseriaaseq eqaannerulortariaqartoq. Ilaqutariinnut oqimaaffigineqarnissaanut aqutsissutigileriarlusi ilissi kisitsisit iluksorsinnissarsi pingaarnerunngimmat. Inatsisissatsinnik sulissutigissavarput. Taamaakkami apeqqutip aamma. Tassa inuiaqatigiit kalaallit. Varetage Grønlands interesser. Aqusisiuneqartariaqarpoq. Ingen tvivl om det. Qujanaq, qujanaq, qinersisartut maanga takkuttusi aammalu ilissi qineqqusaartut. Uannut uanga qinerussinga isumaqassaaq akisussaassuseqartumik Folketingimi sulerusunneq. Ersarissumik aammalu angusaqarusussusermik sulisoq. Folketingimi sulineq tassaavoq tamatigoortumik suliffik. Tamannalu uanga aamma anguniassavara. Aammalu neriorsuutigalugu tamatigoortumik suliffik taanna paarassallugu. Ersarissumik kalaallit soqutigisaat anguniagaallu anguniarusuppakka. Peqataaneruneq, annertunerusumik peqataaneq kingullermik Folketingimi ilaasortaninngaanniit angussavara. Tassami kingullermik takutippaat Folketingimi ilaasortaasut Siumukkut tallimariaannarlutik taasaqataasimapput, IA-kkullu sisamariaannarlutik. Tamanna akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq. Uanga qinerussaanga suli annertunerusumik sunniuteqaqataassaanga. Qujanaq. Unnummut qujanaq aamma qinersisartut Sisimiormiut maannalu aamma qineqqusaaqatigut. Tassa uani kuilaarallarlanga nakkasiinermi. Nasannguaralu atillugu sulisartukkormiut, aalisartut, inuussutissarsiortut allallu, ataqqinninnera suminngaanneerneralu takutinniarlugu. Tassa Siumumi una oqariartuutigivarput siuarsaasoqartariaqarpoq, toqqissisimanartoqartariaqarpoq inuuniarnermi. Siumumi ilisimaarivarput meeqqat atuarfii, peqqinnissaqarfik allallu aningaasaqanngippat siuarsarneqarsinnaanngitsut, toqqissisimanartumik inissisimasinnaanngitsut. Taamaammat aperisariaqarpugut suminngaanniit suliffiit toqqissisimanartut pilersittarpagut nunatsinni, suminngaanniit aningaasat pilersittarpagut nunatsinni. Tassaasorivarput pinngortitap tunniussinnaasai. Alisangaappata imaluunniit pisuussutsit uumaatsut. Tassa taakkuupput nunatsinni pilersuisut ilaqutariit toqqissisimasumik inuuneqarnissaannut. Taamaammat Siumumi uagut oqartariaqarpugut EU-mut allanullu: Hallo, Issittormiuuvugut, Issittumi uumasut allallu inuussutigivagut killilersuiniarnersi ilaqutariinnut Kalaallit Nunaanniittunut eqquinerluppoq, tamanna allanngortittariaqarpoq. Unnummut qujanaq, Erik nanngilaassuaa. 30 sekundit ingerlaneriinnaanni oqaatigilaaginnarniarlugu una assortuussuteqalaanngualaartarpugut ilaatigut, kisianni aamma maluginiarneqartariaqarpoq, aamma suleqatigiissutigisinnaasagut amerlasoorpassuupput. Aamma soorlu nalunngilara Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuutigisaa eqqartuussiveqarnermut tunngasut soqutiginartorujussuit aamma suleqatigiissutigikutsoorsinnaagatsigit, taakkulu aamma naleqarnerusariaqarput. Aamma kalaallit immitsinnut ikioqatigiinnerusariaqarpugut, ajortut oqimaannerulersinnaveersaartariaqarpugut, ikioqatigiinnerusariaqarpugut, kivitseqatigiittariaqarpugut, namminiilivinnissaq inuiaqatigiit kissaataat aqqutissiuuttariaqarparput, taannalu anguniarlugu nunatta Siumut pisariaqartippaat tamassi qinersilluarisi. Ja, I skal selvfølgelig stemme på Assut, hvis I vil stemme på et parti, der går ind for et konstruktivt rigsfællesskab. Vi går ind for at udvikle rigsfællesskabet og sørge for de bedste forhold til Grønland. Dermed også sagt, at, eller i den sammenhæng skal man også huske, at man er nødt til at være positiv i Landstinget over for Danmark, for at få det til at fungere. Ja. Altså, husk, hvem der har siddet der tidligere, og egentlig godt kunne have ændret alle de her ting, som der ikke er blevet ændret. Så, okay, ha' et godt valg. Tak for jer. Qujanarujussuaq unnummut. Apeqqutini soqutiginartorpassuarnik qujanarujussuaq. Qineqqusaarutinni oqaaseqaatsit imatut uanga atorpakka nunarsuarmioqataaneq siunissaqarput. Tassa una pissutigalugu maani nunatsinni ilisimasagut atorluarsinnaagatsigit. Taakkulu atorlugit aamma nunarsuarmioqataalereernikuugatta taakku nunarsuarmiut maani aamma ilisimasaat annertusarusullugu ilaatigut qallunaat nunaat aqqutigalugu. Taamaakkami unnummut eqqartukkavut aamma taassuma qulequttap iluaniinneri neriuppunga paasitissimassallugu taanna. Qinersilluarisilu Juaap nangikkumaarpara. Ja, kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq qitiutillugu Folketingimi suleqqinnissamut piareersimavugut. Nunanut allanut tunngasutigut illersorneqarnikkullu oqartussaanerusariaqarpugut. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip tamanna erseqqissumik takutereerpaa aamma puisinniarsinnaatitaanerput eqqarsaatigalugu aamma danskit illersuinnginnerisa tamanna aamma takutittareerpaat nunanut allanut tunngasutigut taamaammat aamma oqartussaanerusariaqarpugut. Nuna tamalaat suleqatigiinneranni nunarput naligiissatut aamma isigineqalertariaqarpoq. Nunatsinni tunisassiaatigut nunani allani aamma tunissivissaqartinneqartuartariaqarput aammalu mattunniarneqartariaqanngillat. Apeqquserpassuit tamakku pingaarutilerujussuit Inuit Ataqatigiinninngaanniit malersoqqissallugit piareersimavugut kikkut partiinik kikkunnilluunniit Folketingimiittunik aamma suleqatissarsiorsinnaassaaq. qinersiartortuarisi juulip 18-ianni. Qanortoq qinersilluarisi ullut quliiluat qaangiuppata aammalu qineqqusaartussat sinerissami qineqqusaarluarisi aammalu qinigaалluarisi. Qujanaq unnuk manna. Aluu qinersisartoq, uanga ateqarpunga Jens Erik Kirkegaard. Tassa imminut oqaluttuareqqaalaassuunga, uanga sulisartukkormiuuvunga, sulisartukkormiut akunganni peroriartorpunga. Sulisartukkormiut ilaqutarivakka. Sulisartut eqqarsartariaasiat eqqarsartariaasinngivara. Taamaammat siuaatta aatakkuma sullisaat ullumi atorpakka. Sulliseqarlunga maaniippunga. Taamaammat nasaarfigaassi oqarniarpunga siumut tassaavoq siuarsaanermik akerliunngitsoq. Allatulli akiligassaqarpugut. Allatulli meeqqagut toqqissisimasumik inuuneqartikkusuppagut. Taamaammat sulisartukkormiut illersorlugit uanga sassarpunga, aalisartut nalunngilarput suliffissanik pilersuisut tassaavoq Siumup anersaava siuarsaaneq nunatta pissarititai tunniussinnaasaat atorlugit aqqutissiuunniarpakka. Taamaammat sulisartukkormiut aalisartut illersuisuanut toqqaagisi, Kirkegaard eqqaamagisiuk, qujanaq. Ja, aluu, Karo Thomsen Fleischerimi ateqarpunga, Folketingimullu qineqqusaarlunga Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu. Qineqqusaarutima pingaarnerpaat tassaapput oqariartaaseq nunarsuarmioqataanerput siunissaraarput. Isumaqarama nunarsuarmioqataanerput pingaarutilerujussuusoq ilisimasanik ulikkaaratta ataasiakkaarluta, taannalu aamma nunarsuarmiunut tunniussinnaagipput erseqqissumik takutikkusullugu. Ukiuni kingullerni silaannaap allanngoriartornera pissutsillu allanngoriartornera pissutigalugit attaveqarfigineqartuartarpugut kalaallit immaqa tamangajatta ataasiakkaarluta paasissutissanik perusuttunik. Taamaattumik aamma suliffeeqqat annikittut mikisuut sullinniarpakka takornarialerisut nerisassanik tunngasunik nutaaliarusuttut taavalu allatigullu aamma mikisunnik angusaqarusuttut. Juunip 18-ianni qinersilluarisi. Qujanaq. Aluukkut, mit navn det er Aaja Chemnitz Larsen, og jeg stiller op til Folketinget for Inuit Ataqatigiit. Jeg er medlem af Inatsisartut og sidder blandt andet i Udenrigs- og Sikkerhedspolitisk Udvalg, hvor jeg har arbejdet rigtig meget for, at Grønland får en stærk stemme i udenrigs- og sikkerhedspolitiske forhold, hvor sagen omkring Pituffik for eksempel har vist, at vi kunne miste helt op til 100 millioner kroner årligt fra 2016 og fremover. Noget af det, jeg også lægger rigtig meget vægt på, det er, at vi har et retsvæsen, som er opdateret. Vi har nogle love, som er opdateret. Der er rigtig mange love, der er fra 50'erne og fra 60'erne, så vi bliver nødt til at få dem opdateret, så det svarer til det samfund, som vi har i dag. Så vil jeg rigtig gerne være med til at sikre, at den store indsats, som IA har gjort i forhold til inklusion af grønlændere, der flytter til Danmark, at den kommer til at fortsætte. Qujanaq. Inuugujoq, uanga Johan Lund Olsenimik ateqarpunga, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimut qinigassanngortippunga. Ilisimaneqartutut ukiut kingulliit marluk Folketingimi suleqataasimavunga aammalu aamma misilittagaqarfigillualerlugu. Folketingimi sulineq imaannaanngitsorujussuuvoq aamma nunarput soqutigisaat nunatsinnilu innuttaasut soqutigisaat illersorlugit sulinermi piareersarluarsimanissaq pisariaqarluinnartuuvoq. Isumaqarpunga suleqataaninni angusaqarluarsimallunga Pituffimmik kiffartuussinissamut isumaqatigiissut maannakkut suliarineqaleqqippoq aammalu kalaaleqatit Danmarkimi atugaat pitsanngorsaavigineqartuarnissaat aamma sulissutigisarsimagukka tamakkulu suliat aamma ingerlateqqikkusullugit maannakkut sassarpunga. 18. juni qinersiartorluarisi. Haluukkut, Aputsiaq Olsen Jonathansenimik ateqarpunga, 24-nik ukioqarlunga. Folketingimut qinigassanngortippunga, Kalaallit Nunaannut sunniuteqaqataarusullunga. Kalaallit Nunaannut sunniuteqarsinnaasut tamarmik peqataaffigerusuppakka. Aammalu Kalaallit Nunaata soqutigisai Folketingimi suullikkusullugit. Annerusumik qineqqusaarutigaakka nunanut allanut niuerneq ersarinnerusoq. Aammalu ilinniartut Danmarkimi atugarisaat pitsaasut. Aammalu Kalaallit Nunaat nutaajusoq qallunaat ilisimanerusariaqaraat. Uanga qinerumma Kalaallit Nunaannut sulilluarusuttoq qinissavat. Qujanaq. Asasagut qinersisartut, asasagut Sisimiormiut, kalaaleqatigut tamassi. Oqartoqartarpoq, assoraliissamaaleraangatta aatsaat nukittunerulertartugut. Taanna aamma ilumooqqissaarpoq. Inuiaqatigiit kalaallit nukittuut Siumumi uagut pilersikkumallugit siuttuujuarsimavugut. Qanorluunniit illuatungiliuttut, tusagassiorfiit, avissaartuutitsiniaallutik saassutarisartigigaluarpatigut, tamaasa uagut Siumumi nukittorsaatigisarpagut. Uagut qiimasumik, nuannersumik, innuttaasut inuiaqatigiit kalaallit atugarisaatigut pitsanngorsaaniarluta assigiimmillu naligiinnerusumik ineriartortitserujulluta sassarpugut, qinigassanngortitagut taamaattumik inuit nukittuut imaannaanngitsut tamarmik immikkut piginnaasallit tamaasa qinersinnaavasi, pingaarnerpaajuvorli sinniisoq, tatiginartoq, maligassiuisoq aallartitarissallutigu. Siumup tamassi pisariaqartippaasi, Siumumi qinersilluarisi. Qujanaq. Ilisimasatsitut Folketingimut qinersineq sapaatip akunnerata tulliani sisamanngornermi juunip 18-iani pissaaq. Sisimiunilu qinersineq oqaatigineqarpoq Taseralimmi ingerlanneqassasoq. Taavalu aatsitassarsiornermut tungasunik sapaatip akunnera kingulleq naasoq qaangiuttoq arfininngornermi sapaammilu Taseralimmi isumasioqatigiittoqarpoq. Isumasioqatigiinnermilu tassa peqataapput nunat avannarlermiut aammalu nunat Amerikap avannaatungermiut. Taakkua isumasioqatigiinneranni eqqartorpaat siunissami nunani taakkunani aatsitassarsiortoqartillugu sulisinnaasut nikerartumik suliartortarsinnaanissaat aamma nunatsinneersut ilanngullugit. But I think it raised the school to a whole other level. Nunat Issittoqarfimmiut, nunat avannarlermiut aammalu nunarput peqataasoralugit isumasioqatigiinneq sapaatip akunnerata naanerani arfininngornermi sapaammilu Taseralimmi ingerlanneqarmat nunani nunarsuup avannaatungaani inissisimasuni aatsitassarsiornermi sulisoqarnikkut nikerarsinnaaneq isumasioqatigiissutigineqarpoq. Aatsitassarsiorfinnik ingerlataqareersut misilittagaat ilisimasaallu isumasioqatigiinnerni tunngaviginiarlugit peqataasut arlaqartut arfininngornermi saqqummiisaqattaartinneqarput, paasissutisseeqatigiinnerillu sapaammi ingerlanneqarput, taamaalillutik peqataasut akunnerminni suliatit pillugit paasisassarsioqatigiillutik. Isumasioqatigiinnerup qiterivaa nunarsuup avannaanut qanittumi nunanut inissisimasuni aatsitassarsiorfinni sulisoqarnikkut nikerarsinnaassuseq. Tassa imaappoq aatsitassarsiorfimmi sulisinnaasut nunamut sumulluunniit suliartortinneqartarsinnaanerat eqaallisarniarneqarpoq. Assersuutigalugu nunatsinneersut nunanut avannarlernut imaluunniit nunanut Amerikap avannaaniittunut suliartorsinnaanerat aamma periarfissanngortinniarneqarpoq. Det vil sige, at vi skal arbejde hen imod at gøre det mere muligt for arbejdsstyrken, der er inden for det arktiske område, at bevæge sig hele vejen omkring den arktiske cirkel, så det bliver nemmere for vores uddannede her fra Råstofskolen at søge arbejde i Nunavut, Canada, Alaska, Sverige, Norge, Finland, hele vejen rundt. Hvis vi ikke prøver at arbejde mod en mere sammenlignelig standard, når vi snakker uddannelsesområdet, så vil det højst sandsynligt betyde, at mange af arbejdspladserne bliver besat med folk, der kommer sydfra, altså uden for det arktiske område. Så vi kan virkelig gøre noget for at gøre noget for vores egne borgere inden for det arktiske område. Taamaalilluta maani aatsitassalerinermi ilinniarfimmi ilinniartuutigut ajornannginnerusumik assersuutigalugu Nunavumut, Canadamut, Alaskamut, Norgemut, Sverigemut imaluunniit Finlandimulluunniit suliartortinneqarsinnaanngorniassammata. Aatsitassarsiornermi ilinniartitaaneq eqqartortillugu nikerarsinnaaneq nalinginnaasunngortinngikkutsigu taava ilimanaateqarluarsinnaavoq suliffissat kujasinnerusuni najugalinniit tigooraarneqartut, tassa imaappoq nunat Issittoqarfiit avataatungaaninngaanneersunit. Taamaammat uagut iliuuseqakutsoorsinnaavugut Issittumi najugaqartut sulisorineqarnissaannut. Nunatsinni aatsitassarsiorfii ikittunnguaannaat ukiuni makkunani ingerlanneqarsimapput, apeqqutigaarpullu nunatsinneersut nunanut allanut suliartortarnissaminnut piareersimanersut. Vi synes, den grønlandske arbejdskraft, som er uddannet her på Råstofskolen, er rimelig godt rustet til at søge ud inden for andre dele af det arktiske område. Altså, vi uddanner efter en skandinavisk standard, så vores elever, der kommer herfra, kan uden problemer søge arbejde i Norge og Sverige, fordi at vi lever op til den samme standard, som man har der, ikke? Isumaqarpugut maani aatsitassalerinermi ilinniarfimmi kalaallit ilinniagaqarsimasut nunani Issittoqarfiusuni allani sulisorineqarnissaminnut periarfissaqarluartut, Skandinaviamiummi ilinniartitsinermut tunngaviat aallaavigalugu ilinniartitsisarpugut. Taamaammat ilinniartuutigut ajornartorsiutitaqanngitsumik Norgemut Sverigemulluunniit suliffissarsiorsinnaapput, pissutigalugu taakkunani piumasaqaatit assigalugit maani ingerlatsigatta. Very hard for people to adapt to be within the Arctic Circle. Isumasioqatigiinnerup saniatigut aamma pikkorissaasarnermut tunngasuni eqqartuisoqarpoq. Vi har tænkt os at foreslå et instruktørkursus for alle landene, så de kommer her på Råstofskolen og ligesom bliver sat ind i, hvad det er for en standard, vi underviser efter her på Grønland, og så må ringene jo så brede sig inden for det arktiske område. Så der skal selvfølgelig arbejdes meget med det her, men jeg tror, det er første gang, at vi prøver at lave noget, som kunne komme alle befolkninger til gode inden for det arktiske område. Siunnersuutiginiarparput nunanut tamanut Issittuneersunut ilitsersuisartussanik pikkorissartitsisarnissat neqeroorutigineqartalissasut. Taamaalillunilu maani ilinniartitseriaatsit atorneqartut nunani tamakkunani ingerlanneqarsinnaalersillugit. Tamannali suliassangaatsiaavoq, isumaqarpungali siullermeerluta suliniuteqartugut nunanut Issittoqarfiusunut tamanut iluaqutaasussamik. Nunatsinni aatsitassarsiornissamut suliniutit aallarnisarneqartalermatali aatsitassarsiorfinni sulisussanik pikkorissaasarnerit ilinniartitsinerillu ingerlanneqartalerput, aatsitassarsiornermilu suliaqarusuttut soqutiginnittut amerlasimaqaat. Vi startede jo i 2008 med de første uddannelser. Så vi har jo kørt en stor indsats inden for omskoling af voksne grønlændere, der gerne ville ind i det nye erhverv. Hvor de så starter med 6 ugers engelskkursus, før at de kommer på det grundlæggende kursus Common Core her på Råstofskolen. Det er så et 10 ugers kursus. Der har vi for nærværende uddannet 400 personer på Grønland, som har de grundlæggende kvalifikationer klar til mineindustrien. Så startede vi i 2012 to erhvervsuddannelser, hvor den ene er meget målrettet mineområdet. Det er så en 4-årig erhvervsuddannelse, det vil sige, de første minesvende bliver så udlært i 2016. Så vi har sådan på årsbasis omkring 200 elever og kursister igennem Råstofskolen. Og det synes vi, det er faktisk ret imponerende i forhold til skolens størrelse og kapacitet. Så. Ilinniartitsinerit siulliit 2008-mi aallartippagut, taamaammat inuussutissarsiummik tamatumunnga nutaamut kalaallit inersimasut ilinniarteqqinneqarnissaannut annertuumik suliniuteqarsimavugut, pikkorissartitsinernullu tunngaviusunut Common Core-mik taaguuteqartumut ingerlaqqittoqartinnagu aallarniutigisimavarput sapaatip akunnerini arfinilinni tuluttut oqaatsinik pikkorissartitsisarneq, pikkorissartitsisarnerlu katillugit sapaatip akunnerini qulini sivisussuseqartarpoq. Aatsitassarsiorfinni sulilernissamut tunngaviusumik ilinniakkamik aqqusaarinnissimasut kalaallit 400 missaanniipput. 2012 inuussutissarsiornissamut ilinniagassat nutaat marluk aallartippagut, taakkulu aappaa aatsitassarsiorfimmut sammisorujussuuvoq. Taanna ukiuni sisamani sivisussuseqarpoq, tassalu aatsitassarsiorfimmi sulinissamut ilinniarsimasut siulliit 2016-imi ilinniakkaminnik naammassinnissapput. Taamaammat ukiut ilivitsut eqqarsaatigigaanni ilinniartut katillugit 200 missaat aatsitassalerinermi ilinniarfimmiittarput. Isumaqarpugullu ilinniarfiup angissusia pisinnaasaalu eqqarsaatigalugu ajunngilluinnartuusoq. Vi har ikke problemer med at skaffe kursister og elever. Det har vi altså ikke. Så folk må være glade for at komme på Råstofskolen. Ilinniartussanik pikkorissartussanilluunniit pissarsiniartarnerput ajornartorsiutiginngilluinnarparput, inuillu aatsitassalerinermi ilinniarfimmiinneq nuannarivaat, Hans Henriksen oqarpoq. Saqqummiunneqartut misilittakkat assigiinngitsut tamakku tusarnaareerlugit ilissinnut qanoq politikerinut tunniussaqarpat? Tassa annertuumik tunniussaqarput, oqartoqarsinnaavoq aatsitassarsiorneq siunissami iluatsissappat, taava ilinniartitaaneq annertuumik pisariaqarpoq, aamma aallartereerpugut aammalu taanna ineriartortillugu. Kommuni aamma peqataasariaqarnerat uani paasinartorujussuuvoq, taamaattumik qitiusuminngaanniit suut tamarmik ingerlanneqaratik, kikkut tamarmik peqataanissaat uani pingaaruteqarpoq. Aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nunani avannarlerni uani taanna sammineqarmat, suleqatigiinnissaq, avatangiisit eqqarsaatigalugit, sulisinnaasunngorsaannik eqqarsaatigalugit aammalu ilinniartitaaneq piumasaqaatillu aatsitassarsiorfinnut. Taamaattumik assorsuaq pissanganarpoq uatsinnut ataatsimiisiliaminngaanniit peqataalluni. Paasissutissat aatsaat peqataaffiginngikkaluarlugit taamatut seminarimi aaqqissuussinerit. Nunaninngaanniit allanik misilittagaasut nunatsinni siunissami aatsitassarsiorsinnaanermi suut pitsaasut, pitsaanngeqqutaasinnaasullu paasissutissiissutigineqartartut soqutiginartorujussuupput aamma politikeritut tamakkua aalajangersaanissamik soorlu assersuutigalugu maani aatsitassaqarnermi ilinniarfimmi suut isumannaallisaanermut aamma tunngassuteqartut soorlu aatsaat saqqummiunneqartut. Norgemi misilittagaasut aallaavigalugit paasissutissat pitsaasorujussuit pissarsiarivagut. Tassa ilinniartitaanikkut nukittorsarneq taanna assorsuaq siuarsimavoq aamma nunatsinni maani aatsitassarsiornermut ilinniartut nunanut allanut aamma suliartorsinnaassapput naammassiguni, kisianni una paasivara ilinniarfissaat, praktikkerfissaat taanna ajornartorsiutaasoq, taamaattumillu suliffeqarfiit nunatsinni aamma aatsitassarsiornermut ingerlatsiniartut piumasaqarfigineqassapput ilinniartunik tigusissasut aammalu ineriartortitseqataassasut. Tassani inuiaqatigiinni piumasaqaatigut aalajangersimasuusariaqarput aammalu tassani kommunit naatsorsuutigaagut. Aatsitassarsiornerit aallartinneqarsinnaasut nunatsinni amerlasoorujussuupput, amerlasiartuinnarput, taamaattumik aalajangiinissami aammalu malinnaanissaq, malinnaajuarnissaq inatsisiliortutut isumannaatsumillu isumaqarpunga aqqutissiuussinissamik taamatut seminari malinnaaffigisagut ajunngivissumik uagutsinnut malinnaatitsisoqartoq. Aatsitassarsiorneq pillugu innuttaasut alapernaanera taanna malunnarpoq, taannalu isumaqarpunga atorluarneqartariaqartoq. Suliarinneriaatsini inatsisitigut sinaakkutissinnaammat, kisianni politikkikkut oqartussaaffiup tigunerani maannamut piffissaq annikimmat pisariaqartipparput oqallisiginissaa aammalu piumasaqaatitta nalilersortuaannarnissaa. Jonas, tassa illit maani Råstofskolemi atuartuuvutit. Ukioq qassissaa atuarpit? Ukioq siulleq tassa manna ingerlappara. Soormitaava una ilinniarfik taanna pilerigisimagit? Uanngaanniit aallartippoq, nalunami kuultisoorfimmi sulinikuugama. Taava soqutigilersimavara maani ilinniagaqalernissaq. Tassa aatsitassalerineq illit soqutigilluinnarpit? Ja, tassa nuannaaqaaq. Tassa nunatsinni massakkut aatsitassarsiorneq taanna annertuumik sammineqartorujussuuvoq. Siunissami nunarput tassunga inuussutissarsiuunerup tungaatigut qanoq takorloorpiuk, qanoq isumaqarpit? Neriunnaqaaq siunissami aatsitassarsiorfiit piaartumik ammakaannissaat. Tassami asuliinersuit ilinniagaqarnianngikkutta pisariaqarluinnarami pikkorissarfissaq ilinniagaq naammassissagutsigu. Nunani allaninngaanniit suliartoqqusaariasaassagaluaruit qanoq piareersimatigaat? Tassa tuluttut pisariaqarluinnarpoq oqalussinnaaneq. Tassuunartatut aporfeqalaarpoq nunarsuaq tamaat suliartoqqusaassagaluaruma. Kisianni taanna eqqaassanngikkaanni piareersimakutsoorputit. Tassa sulisinnaavunga, assut. Pisinnaasara tamaasa sulisinnaavunga, pisinnaaqaanga aamma. Atuaqatigiillusi taanna nunanut allanut suliartoqqusaassagussi piareersimanerlusi taanna aamma eqqartortarpisiuk? Massakkut teori ingerlannerugatsigu atuarsorneq. Taava ukiut aappassaani ilimanarpoq tamakku eqqartornerunissaat. Kisianni eqqartuillattaartarpugut ilutsinni atuaqatigiit suna pileriginerlugu nuna imaluunniit qanoq neriuuteqarnerluta eqqartuinnisaartarpugut. Suusarpa taava eqqartortakkasi soorlu? Soorlu makku aatsitassarsiorfinni immikkoortuugamik marluk ukua maskinføreri taavalu minissivimmi qaarsuit iluanni sulisinnaaneq. Taakku immikkukanneq uku maskinførerimi atuartut entreprenørinik praktikkersinnaagamik. Taava ukua minissivimmi atuartut qaarsuit iluanni imaluunniit aatsitassarsiorfinni praktikkersinnaagamik. Taava minissivimmi ilinniartut taavalu maskinførerimi ilinniartut immikkulaaq eqqartuisarput tassa qanoq pilersaaruteqarnerlutik. Tassa eqqartuilaartarpusi. Suummi nunat pilerigineqarneri taakku aamma paasisarpisigit? Tassa ukua Norge taavalu Canada immaqa avannarpasinnerit nunat eqqartornerusarpaat. Tassa aamma pilerigisappit ilaa taakku aat? Tassa Norge pilerinartikkaluarpara uanga. Jonas, qujanaq apersulaarsinnaagakkit, atuarnanilu aamma ingerlalluarina. Qujanaq ilillu. Sapaatip akunnerata naanerani isumasioqatigiinneq ingerlanneqarmat katillugit inuit 100 missaanniittut peqataasimapput. Taamaalilluta aallakaatitsinerput naanialissavarput, oqaatigeqqiinnassavaralu Sisimiut TV-ata lokalimi aallakaatitsisarnera tassa unnuk manna aasap tungaanut kingulliugallarmat ukiassarulu aallarteqqikkumaaratta. Tamanna qaqugu aallarteqqinneq pissanersoq kingusinnerusukkut Sisimiut TV-ata infokanaliatigut nalunaarutigiumaarparput. Unnussiorluarniarisi aammalu aasarsiorluarniarisi.